Yn fyw ar S4C Llanymddyfri sy'n croesawu Glynebwy ac mae sylwebeth yn Saesneg ar gael ar y bottom coch with commentary in English for this evening's live Super Rugby coverage. If you're on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, press the red button. If you're on a TiVo or a Sky Q box, go into settings and use the audio selection option. And if you have any problems, then get in touch with our viewers hotline. Felly draw ni yn fyw nawr at y tîm yn y clwb rygbi. Hanner ffordd yn Super Rygbi Cymru. Mae hanner cyntaf y tymor wedi bod yn ffrwydrol. Mae'r gorff wedi mynd yn wych. Mae'r chwaraewyr wrth ei bodd. Gêm arbennig o gyffroes. Derbys tanllyd. Colli ymynad amball i ddwrn o bosib i cael ei daflu hefyd. Hyn bennau yn dal i arwain. Y sgôr wedi dod i Dom Franchi. Ashton Evans yn gariwr cryf. O, chwarae da. Arbennig. Cracker o gêm yn Super Rygbi Cymru. Ac ambell seren newydd yn dal ein llygr. Caio Parry, y gorffeniad yn arbennig. Tom Howe yn croesi ar ei ymddangosiad cyntaf. A'r peth gorau, mae dal mwy i ddod. O, mae hwnna'n gicdad. 50, 2 Mae yna le, mae yna ddadlwythiad. A mae yna gais. Super Rygbi Cymru yn 2026. Ydych chi'n barod? Dyma ni ten gêm gynta yn 2026 ac am ffordd i ddechrau. Cynta yn erbyn ail fan hyn ar Fanc yr Eglwys Glynebwy, yr ymwelwyr yn herio Llanymddyfri. 2 gêm wedi gorffen yn barod heddi. Y gêm na rhwng Aberafan a Chaerdydd wedi cael ei gohirio oherwydd y tawydd. 33-7 rhwng Casnewydd a Quins Caerfyrddin. Y pencampwr presennol mewn llwy rôleth o'r gêm ni. 40-35 rhwng Abertawe a Rygbi Gogledd Cymru. 11 cais yn y gêm yna. Ond doedd y gêm hynny ddim yn gallu effeithio'r 2 ucha. Pythefnos yn ôl, roedd Llanymddyfri yn edrych i gael bwlch ar Glynebwy. Ond edrych i ddal ei gafel ar yr ail safle. Maen nhw erbyn hyn, ar ôl colli ddwyweth dros yr oel. Wel, blwyddyn newydd dda i chi gyd, a trafod rhew ac eira yn cwmpo o gwmpas y wlad. Pwy gwell na solta i gadw chi'n saff. Blwyddyn newydd, hen joc, sori, ond mae digon o halen wedi cael ei roi lawr o gwmpas Fanc yr Eglwys, a mae gêm gyda ni. Enw fi di newid, sa'n gwybod os ti'n mynd i newid enw, Sioned, ond ni'n mynd i dylongyfarch ti. Ti wedi dyweddio dros yr oel, dal i fod yn dathlu? Oedden dal yn dathlu, ond amser safio bach arian wedi. Na, ffordd rili hapus i gorffen 2025. Llai roi tips i ti ar hwnna. Amser arbennig iawn i ti. Amser o diwedd i ti fwynhau dros Solig, Josh, wedi ymddeol erbyn hyn? Ie, mae'n pryd anodd dros y blwyddyn i tymor ma, yn wedi y ffaith bod rhaid y boes chwarae a joio Nadolig. So, just gobeithio gawn ni cael gêm dda, bydd y boes eisiau mynd mas na a cael fuddugoliaeth heno. Ie, am gêm ti gyda ni ar y gorwel. Fel ni di sôn, cynta yn erbyn ail, a Glynebwy ar frig y tabl wedi agor y bwlch. Maen nhw'n mynd o'n nerth i nerth, Sioned. Oedden, a fi'n credu bod fe'n gêm rili gyffroes i dechrau 2026, fel ti sôn y ddoi ar y top y tabl, ond mae Ebbw Vale, mae nhw'n mynd 7 gêm diwetha, heb colled, rwy'n ennill pob un ohonyn nhw. Dim ond 1 gêm yn colli, tymor hyn am y Casnewydd, ond fi siŵr bydd nhw'n yn ffyddiog iawn, hyderus iawn yn dod fan hyn yma wrth ystyried, wrth gwrs bod Llanymddyfri wedi colli 2 gêm diwetha nhw. Ie, colli, wel, dwyweth yn erbyn o'r un gwrthwynebwyr Quins Caerfyrddin. Ydyn nhw mewn bach o drwbl, Josh? Na, maen nhw dal yn ail safle yn y gyngor, a bydd nhw eisiau mynd mas na a profi beth pan maen nhw dal lan na. Mae'n bleser gweld rhoi'n fel Lee Rees nôl, yn wedi y ffaith bod Johan Hughes yn dal yn chwarae Rodri Davies yn y canol fyna. Bach o arweinwydd yn y grŵp na, bydd nhw eisiau rhaid sefyll lan heddi. Ie, ti di sôn am Lee Rees. Wel, dyma manylion y 2 dîm gan ddechrau gyda'r tîm cartre. Mae wedi bod yn gyfnod trafferthus i'r prif hyfforddwr Eros Evans, ond dyma'r tîm a wedi dewis heddi. Mae'r 3 ôl yn beryglus, neb mwy na'r cefnwr Jack Davies, sydd wedi curo 15 amddiffynwr mewn 6 gêm eleni. Lee Rees nôl yn dechrau heddi, disgwyl y bartneriaeth holl bwysig gyda Johan Hughes i reoli'r tempo'r gêm. Profiad ym mhob rhan o'r pac gyda 964 gêm rhwng yr 8 sy'n cychwyn. Mae'r ail reng Joe Powell di dwyn y beligen waith eleni a di bwrw y fwyaf o ryciau yn y gyngrair y tymor hwn gyda 311.
At Glynebwy de, mae profiad ym mhob man heddiw I tîm Jason Strange, gyda 3 o'r 15 wedi dechrau pob gêm eleni. David Thomas, Ethan Phillips a Curtis Gregory. Dim griff taff heddi, mae fe ar y fainc, Rory Harris sy'n camu mewn o'r captain y clwb Joe Franchi yn dechrau fel bachwr, 9 cais sydd y fe eleni. A cadwch lygad ar yw am bowden heno. Fe di sgorio 9 cais hefyd gan gynnwys 2 wythnos diwetha yn erbyn Pontypool. Ond mae'r 9 cais yna dim ond yn rhoi Iwan yn drydydd ar rhestr prif sgorwyr ceisiau eleni. Ar ôl rhediad gwych I ddechrau'r tymor, mae bachwr Glynebwy, Ieuan Morris, dal ar y brig. 14 mewn 11 gêm, a mae fe ar y fainc. Ar gyfer hon, mae bachwyr Glynebwy di sgorio 23 cais hyd yn hyn y tymor yma. Stori sy'n dweud y cyfan falle, a disgwyl gweld mwy o'r un pŵer heddi. Ti yn llygad le Lauren. Mae'r 2 dîm yma yn enwog am bŵer I blaenwyr, ond fi mo'n canolbwyntio rhywfaint ar rolwyr heddi a rai o'r chwaraewyr sy'n gyfrifol am ganiatáu'r bois yma chwarae gêm lydan yna mae'r 2 dîm eisiau wneud. Evan Lloyd, maswr Glynebwy a hefyd Rodri Jones, canolwr Llanymddyfri. Evan, if I come to you first of all, Ebbw Vale are renowned really for that power they have up front and being able to squeeze teams. Fair to say that you've looked to evolve your game plan somewhat this season? Yeah, absolutely. It's something which we tried to work really hard on. It's something which probably fell short on towards the end of last year. Losing 2 cup finals was obviously never nice at all. But it's an area which we've looked to really try and improve, and hopefully we can show a little bit of that tonight. Yeah, perfect conditions for it. Congratulations as well on reaching 100 appearances for Ebbw Vale a couple of weeks ago. I'll let you get on with your warm-up. Rodri, mae wedi bod yn Nadolig, wel, dwi ddim wedi bod yn Nadolig llawer iawn o gwbl I Llanymddyfri. Yn credu bod yn deg dweud hynny. Colli 2 gêm na yn erbyn Cwins Gyfyrddin. Chi wedi cael cyfle I ddadansoddi? Chi'n gwybod le sy'n angen chi wella nawr mwyn cael y canlyniad heno? I fod yn onest chi, o'n I ddim yn gret, ond oedd y Cwins wedi wario'n dda, ond credu bod yn cyfle gwych nawr, beth ni'n wario Ebbw Vale sydd ar frig y dabl, so mae'n ffordd gret I ni bounce yn ôl gyda win bach. Ar nodyn bersonol, creiddes di 300 o gemau dros Llanymddyfri yr wythnos diwetha. Pa mor bwysig yw bod chi'n cael y balans yna'n gywir rhwng boes profiadol fel ti, Owen Hughes, Lee Rees, ond hefyd meithrin y boes ifanc yma sy'n gwmpas chi, boes fel Griff Watkins yn y canol ca gyda ti heddi? Odi, mae'n bwysig ma lot o boes hen actor ni nawr sy'n ni wedi bod yma spel, so mae'n bwysig bod ni'n edrych ar ôl gnedlaeth nesaf boes bod boes yn dod trwyddo, so mae'n bwysig. A I fod yn ffer, mae boes da, dyn ni'n dod trwyddo, so mae eisiau ni helpu nhw'n ar. Gwych, da iawn ti. Ceri Gnesi, top man. Ie, Rodri yn sôn am y profiad fyna, Rodri Jones, Ieuan Hughes a Lee Rees nôl, cafodd ei adael allan wythnos diwetha, falle hyrwydd y perfformiad o'r wythnos cynni, ond falle bydd pwynt y fe I brofi, Sioned? Yn bendant, oes neb yn cael ei gadael allan o'r tîm, nwedig, pan ti'n wario yn erbyn y gêm yr agos olynion anna fe Cwins Gyfyrddin, ond bydde'r 2 hyn yn bendant yn edrych i'n gwneud argraff hyn o ma. Fi'n credu bydden nhw, fel oedd Rodri Jones yn sôn fyna, mae rhaid nhw meithrin y boes ifanc, ond mae fe'n hynod o bwysig hefyd bod yr hen ben y penniau profiadol o Lee Rees, Ieuan Hughes a Rodri Jones eu hunan. Mae'n bwysig bod nhw'n camu fyny mewn gêm fel hyn o ma'n ar gêm bwysig ar top y tabl. Ie, sawl un o gwmpas y gêm yn y gorllewin yn siarad yn uchel iawn am Griff Watkins, Josh. Fe oedd capten Coleg Llanymddyfri pan enillon nhw ben campwriaeth ysgolion a cholegau Cymru blwyddyn diwetha. Braf gweld e'n cael y cyfle yn 19 mlwydd oed. Ie, mae wedi dod trwy y pathway scarlet. Mae wedi bod yn chwarae'n dda, mae jyst wedi aros am y chance mae cael ei hyn o, mae'n da I gweld y chwarae boes Rodri, digon o profiad da fe, mae rhywun fel Griff bydd yn dwlu chwarae hyn o. Ie, braf gweld e'n dod nôl o Loegr gyda cymaint yn mynd y ffordd gwahanol, ond at yr ymwelwyr Glynebwy, yn aml ni'n sôn am ei pac, am ei gêm bŵer. Ydyn nhw wedi esblygu? A sut? Ie, maen nhw wedi datblygu elfen gwahanol o gêm nhw, gêm ymosod nhw. Ni'n gwybod Glynebwy yn gallu defnyddio sgarmau symudol yn dda, Scrum yn gryf da nhw, ond jyst I gweld nhw'n dadlwytho bil mwy tymor ma a chwarae gêm mwy agored. Mae hwnna'n dda i'r gyngarfyd. A os maen nhw yn mynd yn llydan hyn, ond ni wedi sôn amdano fe yn barod, mae Iwan Bowden ar yr asgell a mae fe wedi bod ar dân. Odi, mae fe'n chwaraewr real dan Cheris I Glynebwy a mae fe'n fath yna ar ysgellwyd, ti ddim rili moyn o lan yn erbyn fel amddiffynwyr, mae'n gallu sgorio yn unlle, ond fel o Josh yn sôn, pan mae dati'r gêm nerthol na yn dy bacti a mae dati'r creadigrwydd a mae fe'n galluogi chwaraewr fel Iwan Bowden I wneud fe'n wneud orau. Fyna nawr ni'n gweld
bod yr amddiffyn yn cael ei ymsugno mewn sydd yn creu y gwagle allan yn llydan, y cicled dros ca. Ond eto fan hyn, so mae fe'n deheu iawn, mae fe'n dyfeisgar iawn, mae'n gallu cicio'r bêl ac wedyn ail gasglu. Felly mae fe'n dan cheris, mae fe'n rhoi bygythiad i ti o bob ardal o'r ca. A bydd e'n rhywun bydd Llanymddyfri yn edrych i cadw'n dywel iawn yno. Ia, mi oedd e'n un ymgeisydd ar gyfer cais y mis. Gan fod i yn fis Ionawr, ni'n edrych ar ceisiau mis Rhagfyr. Dyma enillydd Rhagfyr, 3 ysgellodd ac 1 cefnwr ymysg y 4 a'r cais yma gan Harry Houston yn ennill gyda 35% o'r pleidlais. Y cais yma yn dod yn erbyn Aberafan a gobeithio welwn ni mwy o'r un peth heddi. Croeso nôl i Fanc yr Eglwys yn gêm byw ni hyn o'n Super Rygbi Cymru rhwng Llanymddyfri a Glynebwy. A rhaid gweud bod y cyrru gaethon ni fel criw cyn y gêm yn anhygoel a gobeithio falle bod yr un peth ar ôl i'r teimau wedi'r gêm. Maen nhw yn gwybod sut i roi groeso lawr fan hyn, sim dwywaith am hynny, ond mae gelyniaeth wedi datblygu rhwng y ddau dîm yma dros y blynyddoedd diwetha. Falle mae Glynebwy nath y dwbl dros Llanymddyfri yn y gyngrau'r llynedd, ond Llanymddyfri ata hi yn y cwpan fan hyn ar eu tomen eu hunan. A maen nhw yn gweld hynny fel mantes. 14 pwynt i rhwng
y ddau ar frig y tabl. Glynebwy wrth gwrs yn gyntaf, Llanymddyfri yn ail. Ydy hynny yn mynd i gyfri am unrhyw beth heno. Tro diwetha, enillodd Glynebwy ma llynedd. Wel, dyna'r tro cyntaf ers 2014. Felly, dyw hanes ddim wedi bod yn garedig i'r ddau dîm yma. Dyw hanes, dyw pwyntiau ddim yn cyfri am ryw lawer heno. Sdim ffordd gwell i ddechrau'r flwyddyn. 2 o dîmau gorau Super Rygbi Cymru. Felly, yn y Gymraeg heno, Sioned Harris sy'n cadw cwmni Rhys ap William, ac yn y Saesnes, Josh Turnbull sy'n cael cwmni Dave Rogers. Diolch yn fawr i ti, Lauren. Blwyddyn newydd dda i chi gyd ac am ffordd i ddechrau 2026. Cyntaf fydd yn ail yn Super Rygbi Cymru. Porthwyn Llanymddyfri yn croesawu dynion dir Glynebwy. Sych ar hyn o bryd, yr eira wedi disgyn rhyw awr fach yn ôl, ond dim ar ôl ar y cae. Fanc nôl yng nghanol y rheng flan yna. Newid yn safle'r mewnwr hefyd, Rory Harris. Lluniau cyn yr ornest i ddechrau. Lee Rhys nôl yn ware mewnwr. Ni'n cael pip ar y tîmoedd felly. 6 newid y tîm ath golli yn erbyn y Quins ddwywaith. Dim Adam Warren, Chris Long, ond hynod brofiadol a dylanwadol Berian Watkins a Stuart Worrell nôl. Lee Rhys hefyd nôl fel mewnwr a captain fynd o'r tempo i gêm Llanymddyfri. Yr ifan Griff Watkins o Academy y Scarlets yn dechrau am yr ail waith i'r Porthwyn. 3 newid yn unig i dîm Glynebwy ers wneud y dwbl yn erbyn Pontypool. 2 yn y reng flan. Morgan Bosanco ar y pentyn a'r captain Joe Franchi sydd wedi sgori 9 cais y tymor hyn sy'n bachu. Rory Harris nôl yn safle'r mewnwr yn dechrau am yr 8fed tro yn Super Rygbi Cymru. Newid hwyr yn y dyfarnwr hefyd. Craig Evans oedd i fod, ond fe di mynd lawr ar Llandovery ffliw. Ben Whitehouse felly sydd yn y canol, Gareth Newman, Andrew Maul wrth i ochr e. Y Porthwyn yn y coch a gwyn. Glynebwy yn y gwyrdd coch a gwyn. Harris nôl mewn i'r tîm. Dyna un agwedd o'i gêm sy'n bod yn hynod effeithiol. Bowden o dan y gic yna. Joe Franchi, y captain, yn cario. Lloyd. Reit yn ganol cam ar Ian Jenkins yn mynd. Lloyd yn edrych i droi y Porthwyn. A di llwyddo wneud hynny. Ffindo'r ystlys agosa yna. Lee Rhys y moyn chwarae, ond dyw e ddim yn cael. Mi fydd hi'n lain i Llanymddyfri. Muned ar y cloc. Ar y cae artiffisial fan hyn ar banc yr Eglwys. Perffaith ar gyfer y rygbi. Ni'n gobeithio gweld hyn o Sioned Harris. Ie, yn bendant, Rhys. Llanymddyfri, dechrau ymddiffynol dda fyna. Glynebwy jyst yn pasio fe ar led dros y cam. Beth ni'n sylwi fyna ar Llanymddyfri. Nhw ddim yn ymroi neb mewn i ardal dacl. Felly maen nhw credu yn syth ni'n mynd i ceisio gweld bod nhw'n mynd i cadw chwaraewr ar y trad er mwyn gallu rhwystro a sgellwyr Dan Cherry sydd gyda Glynebwy lawr yr ochr yna. Cystadlu nath Glynebwy yn y lain yna. Rhaid cadw'r bel yma'n fyw, ond i cael ei chario nôl i'r 2 ar hugen, Lee Rhys. Kick fox hir. O, honna di mynd mlaen o ddwylo. Richards dwi'n meddwl oedd e. Na gen wir. David Thomas oedd e. No, bydd fe'n rwystredig iawn gyda hwnna. Tiriogaeth da fyna i Llanymddyfri. Oedd i wrth drod Lee Rhys, ond sy'n esgus da fe cwmpo hwnna fyna. Neb yn bygythio fe. Neb o'i gwmpas e.
dechreuad sigledig fyna i'r ysgellwr. Edrych ar y tîm sydd wedi cael ei gyhoeddi, fi'n edrych lawr wrth yn ochr i. Mae Jack Davies ar yr asgell yn y Crys rhif 11, a felly gweld bod Jack Maynard yng nghrys y cefnwr mae'n edrych fel, felly newid hwyr. Bind. Wedi colli Aaron Warren. Set! Leave him alone now. You can't hook the ball. It's still in the tunnel, you can't hook the ball. Mae'n cymryd yn sydyn unwaith eto mae Glynebwy yn neud. Cic rydd oedd hi, felly ddim yn gallu mynd yn syth am yr ystlys bell yna. Ac yn clirio mae'r porthwyn yn neud i maswr nhw Ioan Hughes. Profiadol, dal yn ifanc, pam dyw e ddim yn chwarae rygbi ryngwladol? Na i ofyn y cwestiwn i Sionet Harris. Pam dyw e ddim yn cael cyfle? O, fi'n gwybod, fi'n cael ei wel, ti'n mae maswyr dda iawn i gael yng Nghymru, ond os fi'n cael ta falle jyst o'i gyfnod ddim yn digon ffodus i gwneud e, wrth gwrs falle allan ni am bod e'n gysgor ei frawd hynau, Steph Hughes. Si mas yn y States wrth gwrs nawr. Wedi gorffen chwarae Steph, ond yn hyfforddi yn yr Old Glory yn Washington. Ni wedi gweld y symudiad yna mwy nag unwaith. Ond mlaen o'r dwylo o Ethan Phillips mae wedi mynd. Dyna Jack Maynard. Ni gadarnhad y pwysi ar y fainc. Bellach i Llanymddyfri. Cic, ail gyfle i Thomas. Casglu hon yn edrych fel to dim ond un ffordd o fe moyn mynd syth drwy'r canol am wneud lan am ei gyffyrddiad cyntaf le fwrodd e'r bel na mlaen. Amrediad gan David Thomas. A mae'r law mas, chwarae mantes nawr. Hwsanco. A Garrett yn cael y bel na mas. Harris. Unwaith eto. O Lloyd. Tua cael ei mas o'r drws cefn. O nôl Dewni. Ond amrediad gan David Thomas. I gyffyrddiad cynta Sionet Harris. Bwrodd e'r bel mlaen. Ond mam bach o ddim mynd amdani fyna. Dywed e sy'n dweud gath e dechreuad siglerig yn gollwng y bel na. Ond amrediad nerthol gan yr ysgellwr fyna. David Thomas. A to mae hwnna'n braf i weld yn nhw nifer o weithiau yn y gemau dyddiau yma, ni jyst yn gweld nhw'n cicio'r pêl nôl, neu roed y bwt bach na drosto. Ond mae hwnna jyst yn dangos pa mor dancherus a pa mor dinistriol gall rhediad gryf jyst bod syth lawr y canol. Llanymddyfri ddim yn ei ddisgwyl o gwbl. Ie. Cic os, penderfyniad i wneud. Am y pist, mae Glynebwy yn mynd. Jyst gweld efo yna, torri trwy doi dacl. Ddim cweit ymeiddi'r dacl o'na, Jack Maynard. Ond wrth gwrs wedyn ni ennill y cic os byw dîm. Treffwyn cyntaf, yr ornest yma, yn mynd i maswr Glynebwy Evan Lloyd. Rhyw 5 munud a hanner ar y cloc, 3 ddim i mantes nhw ar ôl rhediad nerthol David Thomas. Keep going, boys, keep going. Tackle gan Osian Davies. Use it! Ar ei wrthwynebydd Ryan Jenkins. A Rory Harris unwaith eto. A'r gic fox yna. Davies yn ôl yna. Pari ar dacl yna fe. O, cystadlu yn frwd oedd y Dylan Bartlett yn neud. Ond y porthwyn sydd ar meddiant. Good six. Syth lawr ganol y ca. Gallai hon redeg. Pa mor bell yw'r cwestiwn? Cofiwch, llunellau melyn i rygbi. Gwyn i'r pêl drod. Mas o drwbl, mae Bowden yn trial mynd. Troi ar lawr. Leave it! You're on the floor, you're the players on the floor. Thank you. Just yn cadw meddiant, mae Glynebwy yn neud. Oedd yna'n gic dda gan Ioan Hughes. Oedd rhaid i Glynebwy chwarae. Use it! Yeah, no, it's good. Rory Harris. He's digging, he's Gweithio'n digging. galed i gael y bel na mas. Un pip fychlan. Siŵr ta am yr ystlys bydd yna Neli. Just yn cyrraedd yna.
Yw chwarae da fyna gan Iwan Hughes. Flag up quicker. Cic lawr canol ca. Pwyni falle'n bach gormod arni yn wrth gwrs wedi gofyn I Glynebwy I chwarae fe allan. Ac unwaith eto mae dal gyda nhw tiriogaeth yn hanner Glynebwy. Go, mate. Ebbw, just take a step over. No, middle mark, yeah. Ie, dyna Jack Maynard. Fe sy'n dechrau'n Cris y cefnwr achos bod Aaron Warren di torri bus wrth gynhesu. Felly mae wedi symud Jack Davies i'r asgell. Ond Osian Davies yw hwnna. Rhys. Watkins o'n y cornel. Mae Eiliad yn ni'n meddwl bod wedi cael ei ynysu. Griff Watkins. Casglu'r bêl na wrth I sodle. Will Evans yn yr o'n y cornel. Y blaenwyr nawr yn gweithio'n galed I Llanymddyfri. Newid cyfeiriad. Cic ar draws. Jack Davies. O, mae wedi mynd mlaen o'r dwylo. A mae hwnna'n agor lan I Jack Davies. Mae fe'n gwybod y ffordd i'r llinell, guys. Glwych i'w lorio fe. Ond y bêl dal yno. Worrell. Offside. O, dyw e'n mynd drosto. Na, di just yn bryn. Lee Rhys yn tynnu rhywun ar draws. Oes tynnu Sean Parry nath e. Hughes. Jones. Pas hir. Right mas i'r asgell. A mae Cian Abram yn gwasgu drosto yn y cornel. Cais gwych I Lanymddyfri. Y cyntaf o'r ornest yma. O, mae hwnna'n gorffeniad arbennig fyna gan Cian Abram. Mae dipyn da fe I wneud I gwasgu dros y linell. Ond am cais tîm ar dderch o gwerin I Llanymddyfri. Ddim yn colli penw gyda momentum. Ailgylchu'r bêl na'n gyflym. Y gic na'n gyntaf mewn i'r ddwy rhigau fyna gan Roddy Jones. Just yn mae just... Fyna ni'n gweld bod Dom Franchi, mae fe just yn troi gorffa ffordd yng Ac wedyn wrth gwrs, just y weledigaeth na gan Iwan Hughes I lledu'r bêl na. Cais arbennig fyna gan Llanymddyfri. Ie, tipyn o waith ar ôl dy Cian Abram I wneud. Ond fe yn gwasgu mewn yn y cornel. Mae'r cicio nawr wedi mynd I Jack Maynard, yr eilydd hwyr, nid Iwan Hughes. Ni'n gwybod bod e'n gallu cicio 61 o bwyntiau tymor yma, cannoedd o bwyntiau i'r clwb dros y blynydde. A dyna chi pam. 7-3 felly y sgôr. Wrth I ni agosau at ryw 10 munud. Lot o waith yr asgellwr I wneud o hyd, Sioner. Do, dipyn o fe, ond just mae rhediad y doi blaenwr, just fan hyn nawr fyna fel ni'n gweld nhw, just yn denu mewn llinell amddiffynol Glynebwy, just yn rhoi cwestiwn yn ei pennau nhw'r amheuaeth yna. Ond fel ti'n sôn, ledled y bêl, dipyn o waith ar boi na I wneud I sgori fe. A sgori nath e. Ond o'r ail ddechrau, maen nhw'n colli'r bêl. A Abram sy'n ar gwaith amddiffynol I wneud nawr ar lawr. Boys, leave. Bach o gwmpo mas. Mr Whitehouse yn y canol. Hynod brofiadol yn dyfarnwr ni. Dyfarnu wrth gwrs yn y teulu. O, mae'r bêl na mas os bosib. Lee Rhys. Mae'n cael ei tharo lawr. Fi'n meddwl ta Curtis Gregory o'n e. Abram unwaith eto yn cael y porthmyn. Mas o bwch o drwbl. Cysgod pest I hunain taflu'r bêl I Watkins. Oedd yw e'n gallu dadlwytho. Jack Davies. Ochr gami. O, bwlch yn agor iddo fe. Neu mae fe'n creu un dylen I weid. Cystadlu wrth y bôn eto mae Glynebwy yn neud. Will Evans sy'n mas na'n llydan. Dan Jemin. Wel, cymryd risg Sion I redeg fel maen nhw wedi wneud. Lee Rhys di gweld digon. O, mae fe dangos hyder nhw ni we. To'r y profiad y pennau hen ma, cyffro'r chwaraewyr ifanc. Jack Davies, Cian Abram. Ond wrth gwrs, mae yna ewgrwydd hefyd o gorwarau, ond hen Ben Lee Rhys war y teg. Yn rydw drod yn y fe, dweud digon yw digon. First one forward. Sorry. First one off green. Dwi'n gwybod beth yw'r farn di o'r ceia yma, Sioned, ond fi'n gwybod bod wedi bod yn sych, ond I gael gêm agored, mae'r ca yma yn un arbennig I chwarae arno. Odi, dyma'r ce gorau, fel ti'n sôn yma, os ti'n moyn chwarae'r gêm agored, y gêm gyflym na. Twyllen ni'n dim ond dychmygu siwt start bydde wedi bod ar y ca mas i'r hen ca Llanymddyfri bydde wedi bod gyda'r tywydd ni wedi cael. A wrth gwrs mae'n jyst yn galluogi'r gêm I gael ei wared trwy'r flwyddyn gyfan, trwy pob tymor. Crouch. Bind.
Yr oer fel yn cynnyrchu'r gres o'r cyrff yn y sgrym yma. Glynebwy yn trial gwasgu Llanymddyfri. A'n eto, maen nhw'n trial chwarae. Rodri Jones. 301 o... Leave! Cyfarwyddyd yn glir o Ben Whitehouse i Glynebwy. Gadael y bêl, a maen nhw'n llwyddo wneud hynny. Jones, y bêl fflat. Cam Lewis. Cystadlu eto mae Glynebwy, maen nhw moyn kick-off, dyn nhw'n cael dim byd. Lee Rees. Sian Davies. Mae'r dechrau da gan y porthmyn fan hyn am chwarae lot o rygbi, ond dyna risg, ond yn ffodus mae'r bêl ddim ymlaen ddwywaith. Ie, ti'n gallu gweld fe mae Glynebwy yn treul ymateb i ffordd Llanymddyfri o chwarae. Llanymddyfri moyn chwarae'r gêm gyflym na, ailgylchu'r bêl na'n gyflym. Ond Glynebwy, maen nhw'n taflu niferoedd mewn i ardal dac yna i ceisio rafu fe i lawr. Felly mae'r ddoi dîm ar y foment y treul ymateb i'w gilydd, ond wrth gwrs wedyn mae camgymeriadau yn gallu dod o'r pwysau, camgymeriadau sgil a trafod y bêl. Wel, weles i het Canada am yna, o bosib. Un o ffrindiau Sean Parry yn y reng ôl i Glynebwy, cos mae fe'n chwarae rygbi ryngwladol i Canada. Okay, boys. All ready to go? Yeah, just want players out the way quick enough. Dyn ni weld Sorry, not quick enough. yr ail chwarae o'r cais. A gwaith dy fe wneud, Sioned, oedd e? Just for a split second. Ie, fel ni wedi sôn eisiau, gwaith gyda fe i wneud, ond fi'n credu hefyd bydde Morgan Richards eitha siomedig. Graham gais hwnna i daclo fe. So fyna rhaid i fe defnyddio'r yslys fel yr amddiffynwr ychwanegol, jyst gwythio fe mewn i touch fel maen nhw'n sôn am, a fe'n rhy eisiau. Ddwna wyr yn galluogi Cian, just i cael yr ymestyn na dros y llinell gais. Tîm y fforddi. Jonathan Evans, o'n i'n meddwl bod wedi ymddeol, ond mae fe wedi gweithio ffordd nôl i ffitrwydd. A fe am wneud ymddangosiad arall i'r dynion dir i Glynebwy. Llandovery nawr yn trial dod i pwysau ar Glynebwy. Ond Glynebwy sy'n cael y kick-off. Cryfder y pac. Ond mae captain o lawr. Angen bach o driniaeth. Cramp o bosib. Bach yn gynnar gael cramp, neu gyfi? Wel, ie, ond dyw e ddim yn tir gorau chwaith i gallu sgrimage arno, ond wedi gyda maint o studs mae Franci yn gwisgo fyna. Ond Glynebwy, jyst yn dangos yn syth yr arf bwerus na sydd gyda nhw i gêm nerthol nhw yn y Scrum. Uchafbwyntiau Super Rygbi Cymru nos lun ar YouTube. Ebbw Chwaraeon. A wedyn nos fawrth am 10 yr uchafbwyntiau ar Ebbw Click a BBC iPlayer. Saith i 3 yw i. Mae'r gêm wedi dechrau. Di'r cloc ddim wedi falle yn Llanymddyfri, so handel i gwasgu'r bwtwn sydd o fod. Dyna un Franci, Dom Franci, ond y brawd arall, Joe Franci. Oedd fe oedd yn cael y triniaeth o'r gicosp yn y Scrum. 9 cais i'r bachwr. 14 cais i'r bachwr Ieuan Morris sy ar y fainc. Beth mae hwnna'n gweud? Bod i lain nhw yn hynod effeithiol. Dim cystadlu. Felly oedd hi'n ddigon syth. Dom Franci yn cario. Harris. Rown y cornel. Mae Ryan Jenkins yn mynd. Cais yn erbyn Pwla. Just cyn hanner amser wythnos diwetha. Yna'n allweddol yn ei buddigoliaeth nhw. Stuart Worrell am oen dwy'n y bêl. I didn't say anything, I didn't tell him to get off it, lad. He let it go. Lloyd. Phillips. Just about yn cael ei lorio. Harris. Jenkins unwaith eto. Torri un tacl. Ddim cweit yn gallu dadlwytho.
Harris yn sydyn wrth y bôn unwaith eto. Jack Pope yn cario. Franchi. Dom Franchi hynny yw y canolwr. No leave. 7 slow to roll. Cyfnod o bwyso nawr gan Glynebwy ar ymwelwyr yn edrych am fuddugoliaeth. Faster. Na'r banc yr Eglwys. Player didn't roll away. Na'r porthmyn sy'n cael ei cosbi. Llanymddyfri bach yn araf i symud o ardal y dacl. I think he was the tackler. Mae cornel, maen nhw'n mynd y tro yma. Gewn ni weld i gallu nhw'n y lain nawr, Sione. Bydde Glynebwy yn digon fodlon. Gyda'r canlyniad hynny o'r pwysau nath nhw roi'r Llanymddyfri. Injury. Yna fan rhywbeth, un o foes Llanymddyfri sy'n lawr, dwi'n meddwl, falle ta o Sian Davies yw e. Yep. Watch on the front there, Gaia. Yma fe'n iawn. A dwi ddim yn meddwl newn ni weld y bêl yma yn mynd i olwyr Glynebwy. Cystadlu yn brwd. He's won the ball. O bosib yn gic gosb yn erbyn Glynebwy am cystadlu yn yr awyr. Wrth i Sean Parry dasgu trwyddo hefyd. Ond dyna un ffordd o amddiffyn lain ymosodol Glynebwy, cystadlu. Mae hwnna'n amddiffyn ardderchog fyna gan Llanymddyfri. Bach o geiriau yn cael ei rhannu ar ôl y llinell na. Just roi strategaeth llwyr fi'n credu yn yma. Go on, boys. Go on, yeah. Ond o'r ffaith maen nhw Llanymddyfri wedi mynd fyny i gystadlu jyst yn dangos cymeriad nhw a maint maen nhw moyn i fuddugoliaeth yn bydde nifer y tîm oedd jyst wedi aros lawr yn cymryd ysgarmes. Fyny maen nhw'n darllen y symudiad yn dda, jyst fyny yn y blaen, ennill yr yngipiau na'n yr awyr. Ac wedyn Lee Rees wedi sôn yn rhoi'r cic dda iawn wedyn mewn i cludio'r llinell. Joe Powell ath lan, o'n i'n meddwl falle bod Curtis Gregory wedyn wedi mynd ar fraich hefyd. Ond dihangfa be bynnag i Llanymddyfri, lain Glynebwy yw i. No competition, play on. Dim cysteddeth. Dim rhaid iddi fod yn hollol syth. Dom Franchi. Mae fe'n lyco mynd yn syth. Araf y meddiant braidd. Gregory yn dod rown y cornel. Dylan Bartlett i gyfaill yn yr ail reng. Lloyd. Switch fychodd hwnna. Iwan Bowden. Doi gais i'r asgellwr yn erbyn Pontypool. Drovers, leave it, thank you. Mae hwn yn teimlo fel gornes drwy'n cyntaf ag ail. Lot ar y gêm yma. Lloyd bylchu ac yn dadlwytho i Parry. A'r bêl yna i Dom Franchi. Cais cyntaf Glynebwy o'r ornest yn dod i nhw nôl ar y blaen. Oedd y cais na'n dod, oedd yna'n ochel. Oedd Glynebwy o hyd, jyst yn rhoi'r pwysau ymlaen y Llanymddyfri. Llanymddyfri gweld hi'n anodd. Mynd nhw mewn i hanner Glynebwy ers y cais diwetha yna. Ond fyna Dom Franchi, mae fe wedi bod yn rhedeg yn gadarn at y llinell trwy'r nos. Ond jyst fan hyn, jyst meiddi'r dacl cyntaf na pob tro. Bygythiadau, y dymu na mewn tu fewn, yn dal Llanymddyfri, a wedyn jyst y rhediad glos, yr ongl na oddi ar ysgwydd Evan Lloyd. Jyst fyna, denu mewn y doi chwaraewr, ac wedyn jyst rhediad hawdd mewn wedyn i Dom Franchi. Ail gais o'r tymor iddo fe. Ail yn erbyn Llanymddyfri. Trosiad yn un llwyddiannus hefyd gan Evan Lloyd. Llanymddyfri 7, Glynebwy 10 yw i ar ôl bron i 20 munud. Y bas ola gan Sean Parry. Ar jobyn yn weddol syml i Dom Franchi. Jason Strange, bydd e'n hapus a bydd nath e newydd weld. A newydd glywed nawr bod yna broblemau gyda'r sgorfwrdd yn Llanymddyfri. Felly, Ben Whitehouse yn gweud wrth y chwaraewyr, paidwch edrych ar y sgorfwrdd, gofynnwch chi i fi. Franchi oedd yr gic yna.
troi Meinad. Wastod, Sanne lawr. There we are, all on. Lloyd sy'n ôl yna. Fe'n edrych o bosib yn 50-22. Ond gallai honna redeg. Ond bach o backspin arni. Hughes sy'n ôl yna. Watch quick on, boys. A fe'n edrych am yr yslis. Honna dal yn fyw. Yeah, play. Wel, oedd hi ddim, ond mai nawr. 50-22 is on. Harris yn edrych am y 50-22. Gornes gicio yw, ond Gornes Dennis. Cic fanana, neu trial. Dod iddi dros y yslis oedd Meinad yn neud, ond mae dal yn fyw. Morgan Richards. Harris unwaith eto'n goffo gweithio'n galed i gael y bêl na mas. Lloyd. Cario'r bêl mewn i Will Evans. Cael ei hyrddio nôl yn cadw'r meddiant. Parry unwaith eto, mae fe wedi bod yn amlwg iawn. Chwarae'r naw o bosib. He's trying to play the ball, not trying to protect the ball. Will Evans yn dda fyna'n reiddiol am ddiffynol. Ond wrth gwrs wedyn sy'n treol gorfodi y meddiant i droi'r meddiant na drosodd. Ac yn edrych cic osb arall. Gwmwys yn y safle fydde ti ddim moyn rhoi'r Glynebwy. I cicio fe mewn i'r ddwy ar 20 a mae cael dim ond un canlyniad sydd yn dod o hwn eto. A Sean Parry unwaith eto. Di creu un cais. Di bod hob man heno. Yn amddiffynol yn ymosodol. Chwaraewr rhyngwladol Canada o Gaerdydd yn cael gêm dda. Unwaith eto mae Llanymddyfri di dwy'n hi. Joe Powell, neb yn cystadlu. Ond mae Jack Davies nawr o dan bach o bwysau ar ôl i'r bêl na seithi mas i Lee Rees. What was there? I didn't call you out. No. Unwaith eto, mae hwnna'n gwaith ardderchog gan Llanymddyfri. Mae nhw'n amlwg wedi gwneud eu gwaith cartre nhw. A beth gallu ti bod yn sicrhau os ti yn mynd i fyny yn y blaen? Ti'n naill ai mynd i ennill y bêl, neu ti'n mynd i wneud yn gwaith anodd i'r bachwr i trio taflu fe drosodd ti i'r pod. Naill ai yn y canol neu yn y cefn. Glynebwy fyna'n treol newid y symudiad o'r blaen. Treol mynd drosto i'r canol, ond wrth gwrs, chwaraewr Llanymddyfri yn lawer fwy gynt. Yn mynd ymlaen o'i flaen. Amddiffyn gwych fyna gan Llanymddyfri yn y ddoi lein dwytha. Ie, sneb di gallu rhwystro lain Glynebwy. Falle mae Llanymddyfri di sylwi o dim pwynt trial, ond mae gwerth trial cystadlu. A maen nhw wedi gwneud ni dwywaith a di dwy'n y bêl 5 metr o lain i hun. Oedden nhw'n gallu ennill lain i hun. Odyn maen nhw, fach o warel ar y blaen o hwnna. Cam Lewis yn cael y bêl nôl. Dwylo da gan Jamie Hughes i Will Evans. Rees, a fe'n dod â tempo i unrhyw gêm. Cyn chwaraewr 7 bob ochr Cymru. Hynod brofiadol. Captain Llanymddyfri heddi. Watkins. Cael ei lusgo nôl yn y dacl. Ddim yn uchel. Stuart Worrell. 5 ymddangosiad iddo fe. Dwi ddim wedi bod yn chwarae gymaint a mae fe wedi bod yn neud. 33 mlwydd oed nawr. Cian Ebram yn neud yn dda iawn. Sgoriwr cais y Porthwyn. Mas o'r drws cefn. Meinad. Watkins. Oedd eisiau rhywun i sythu. Jack Davies yn llwyddo wneud hynny ac yn ochr gamni. Di profi rygbi yn cwpan y pencampwyr yn Ewrop gyda'r Scarlets. Yn ôl yng Nghris Rhif 15 oedd e fod heno, ond 11 mae fe'n chwarae. Mae'r bêl eto unwaith wedi mynd mlaen. Jack Davies wedi bod yn amlwg iawn yn yw yn y 25 munud gyntaf yma. Walla ti weld e fel cefnwr sy'n fod Sioned na ar yr asgell, ond bod y bêl wedi dod i ffordd e, mae fe'n dalentog o chwaraewr. Ie, gall ti amen petai fe yn cefnwr a bydde fe falle'n gweld fwy o'r bêl yn rhedeg mlaen i'r bêl yn fwy effeithiol, ond mae gwaith trad yn arbennig, ac wrth gwrs, gyda Jack Meinad fel cefnwr, mae dati'r opsiwn cicio chwanegol na fyd, sy'n falle'n rhyddhau Jack, gallu redeg mwy da'r bêl. Dod trwy system Caerdydd nath e, wrth gwrs. Pentyrch, ysgol Glantaf.
Di ffindo I ffordd i'r rhanbarth y Scarlets. Scrum. Ail osod ni fynd I wneud, dwi'n meddwl. He's not going to be able to see from there. 9's are in the way. Boys, just one thing, lads. We can't have you two crashing together like Water Buffalo before we even say set, yeah? I know, on the bind, lads, you're smashing into each other, which has caused a bit of instability. Just get onto the bind, don't have a competition before the contest, yeah? Is that okay? Huh? Yes, yeah. Huh? Come on now. Bach o hwyl yn y reng flan. Beth fydd barn Berian Watkins am gael ei alw'n Water Buffalo? Dwi ddim yn siŵr. Ond fe a Luke Garrett yn mynd ben a'i gilydd, bach yn gynnar. Gormod o bwysau yn dod trwyddo o Glynebwy. Cic rydd. Lee Rees yn mynd ai o dan drwy'n y dyfarnwr. Osian Davies yn cario. Torri un tacl. Rees. Cam Lewis. Fe'n cael ei hyrddio nôl. 2 o amddiffynwyr yna. Bartlett yn un ohonyn nhw. Rees, nôl ath y bêl. Sean Parry'n cael ei glirio mas fyna. Flat y bas. Davies unwaith eto. Bob tro mae fe'n cael y bêl, mae fe'n creu rhywbeth. Hughes, Watkins yng nghanol car. Beth mae Hughes wedi gweld, bach o aglen yna. Morgan Richards yn casglu ddi ar yr ail gynnig. Ath I mlaen, dwi ddim yn siŵr. You're on his body. Byddwn ni'n amau bod Johan Hughes wedi cael ei rwystro fyna oddi ar y bêl. Ben Whitehouse yn ei chwarae ymlaen. Use it. Ball's there, 9. Good. A ni'n gwybod bod hon yn mynd I fod yn ornest. Boys. Gêm bwysig I Llanymddyfri heno. Heb golli 2 yn olynol adre ers 2024. Maen nhw moyn taro nôl ar ôl colli yn erbyn y Quins ddwywaith. Ond lawr yn I yn sydyn at Rodrigo Gomer. Un o'r fforddwyr Llanymddyfri, Nick, sy'n cadw cwmni fan hyn. Nick, mae'n gêm gorfforol iawn mas yna. Chi wedi gorfod wneud tipyn o amddiffyn. Oedd e bron o'r norfod bod y cais yna'n dod yn y pen draw I Glynebwy. Pa mor bwysig hynny bod chi'n cymryd y cyfleoedd sy'n dod I chi? O ie, mae'n bwysig iawn. Ni'n gwybod mae Glynebwy yn tîm cysylltuol cysylltuol a enwedig yn ardal o tackle a mae rhaid disgybl ni bod yn rili dda achos ni'n gwybod mae set piece nhw yn nhw'n gallu sgori lot o weithiau o'r sgarmau smidol, so mae rhaid ni wneud siŵr bod disgybl ni yn dda iawn. A bod chi'n cymryd cyfleoedd pan maen nhw'n dod hefyd? Wedyn, ie, mae rhaid ni bod yn gofalus yn ni'n wario gormod yn yr ardal anghywir. Ni wedi cael tyma bach o'r tir iawn ar, ond dim wario gormod yn ardal unan ni, so trio cael y pel lawr yn tir nhw a wario fyna. Mae'r bachan sy'n bwys ni fan hyn nawr, Jack Davies. Mae'n gwisgo 11 heno, newid hwyr. Be'n union ddigwyddodd cyn y gyntaf I Aaron Warren? O'n i wedi gweld beth oedd digwydd yn hwnna, ond just glywes I just cyn y kick-off I fod yn honest. Aaron di cael torri bicep yn y warm-up a wedyn so oedd rhaid ni wneud yn rhaid ni newid hwyr wedyn gyda Jack Davies yn mynd i'r wing a wedyn Jack Maynard yn dod arno'n cefnwr. Mae bendant angen chi gael y bil dwylo Jack Davies rhagor achos mae'n edrych yn siarp dros ben. Not y tiris. Diolch Rodri. Un cyfle wedi mynd, gwaith gwych gan Dom Franchi. Cael ei law chwyth ar y bêl ar ôl I Griff Watkins. Gael ei lorio'n eitha disymwth. A'r lain ddim yn syth. Not straight, there was a put across, but is to get the ball. Felly lain ni Llanymddyfri wi. They're good there, boys, they're good there. Tafliad dewr i'r cefn, un llwyddiannus hefyd. Canol y car, dyna Jack Davies yn dod o hyd I Maynard. Cian Ebbw, yr gic yn troi. Iwan Bowden sy'n ôl yna, gwaith gwych yn dod ar draws. No, still in.
Llanymddyfri yn edrych yn beryglus. O'r cymal cyntaf o chwarae o'r lain mynd yn llydan. Yn dod I Glynebwy o dan bwysau. Stop, wait for the winger. Ethan Phillips, trodd chwith yn clirio. Llanymddyfri yn waren mentrus iawn ar y foment I nhw fel ti'n sôn, Rhys. Ceisio lledu'r bêl off y cymal cynta. Tafliad I cefen y lein sy'n syth yn rhoi 15 metr I mewn ca. Rhedwyr ffug, tynnu'r bêl nôl. Rhedeg wedyn uniongyrchol yn bwrpasol. Triol yn cyfuno lan fyna yn effeithiol. Llyw'n amlwg mae Llanymddyfri, maen nhw'n dod yma hyn o ma, maen nhw moyn I ware, maen nhw moyn lledu'r bêl. I gweld hwnna blaen un o. I didn't see, I was watching that. Moyn trial rhywbeth eto. Beth mae Mr Whitehouse wedi gweld? On the 5, after the line-out, mate, yeah? Bod wedi mynd mlaen, dwi'n meddwl. This is frozen. Should we take it out a little bit, or are you happy here, boys? No, we take it out a bit. Yeah, I'm just asking you boys, yeah? Sorry. Too muddy. No, it's frozen there a little bit, lads. It's just one patch. Just under the stand. Here it is. Mae hwnna'n symudiad dda nhw e. Mae nhw wedi gwneud e unwaith yn barod, fi'n siŵr nhw'n gwneud e trydydd tro. Sori os chi'n clywed bach o iaith fyna. O'n i'n sôn bod y ca falle yn dechrau caledu rhyw fymryn. 31 gone. Ie. Y ca artificial yn gallu oeri hefyd, gallu rewi rhyw fymryn. Bind! Set! Oedden nhw'n mynd I chwarae o hon na dyn. Mae'r law yn mynd I Glynebwy y tro yma. Kick-off lawn iddyn nhw colli rhwymin. Bus o Glynebwy wedi dod lan. Chi clywed I sŵn nhw. Gobeithio deif dim gormod o eira. A byd nhw'n sownd yn Llanymddyfri. Okay, and then lost it. Okay. Jyst yn colli drad efo na nhw. Talk Scrum. Glynebwy yn amlwg yn dangos goruchafiaeth yn y Scrum hyn o ma hyd yn hyn. On you. Ond bydden nhw'n digon fodlon gyda'r cicio cosbyn, sy'n cicio ffordd nhw lawr y cae yn y llituriogeth. Lein eto, ddim yn llestri. Wel, nhw wedi colli sawl lain allweddol. Yn yr awyr o bosib. He's jumped up to get the ball, you've tackled him before he's hit the ground. Bit of patience. Ie. Fe Cam Lewis oedd yn cwrso. Ie, mae'r cyflymdra gan y bachwr Gynto Aberafon. Dymor cyntaf lan fan hyn. Ond beth am lain Glynebwy, ni wedi bod yn siarad lot amdani pan mae'r effeithiol, ond pethau ddim yn mynd I ffordd nhw heno. Na, dim yn gwybod, o fyna nawr mae'r amseru, just ddim cweit yn reit, maen nhw'n mynd am y ddoi symudiad. A mae just y tafliad ar neidio na wedyn, just ddim cweit y cyfathrebu gyda'i gilydd. Ond mae Llanymddyfri unwaith eto ni'n gweld fyna, maen nhw'n mynd I fyny'n union man ble mae Glynebwy'n taflu mewn, felly maen nhw wedi gwneud ar ansoddiad. Maen nhw wedi gwneud y gwaith cartre nhw, maen nhw'n rhwystro Glynebwy'n amlwg yn y lein. Time on. Yeah, 7s plus 1. Eiros Evans, negeseuon yn mynd lawr I ochr y cae. A mor hapus bydd e. He's hit him in there, it's fine. Glynebwy. A mynd waith yn ennill I lain, cadw i'n eitha syml. A Llanymddyfri ddim yn cystadlu. Byron Watkins yn cwyno am rhywbeth neu gilydd. Ddim di newid I rhwymin o bosib. Mae'n mynd yn llithrig mas na nawr. Y tymeredd yn gostwng. A mewn o'r ochr, mae Osian Davies wedi dod. Felly, cyfle I Glynebwy I drial rhywbeth. Cic ar draws y cae. Bowden sy'n mas yna. Fe hefyd yn llithro. Yn erbyn Meinad. Meinad yn I lorio fe. Ond y bel yno I Harris. Lloyd. Parry. Fe wedi bod yn brysur iawn. O, bel yn seithi mas. Felly nôl dewn ni. Eto bach o gwmpo mas. A ni'n mynd yr holl ffordd nôl lan
Number 8, Tuag at initially hanner fine, ffordd. slipped up his bind, joined the second layer. Dyna'r eglurhad. Osian Davies yn newid i rhwymi ni. A dyma bych chi ddim yn moyn neud yn erbyn Glynebwy yn draddodiadol. Cyn hynno o bosib. Roi ciciau cosbant a roi cyfle i nhw fynd mewn i'r 2 ar 20. You were fine initially. Yeah. You all right, yeah? 8. Fine initially. gic. Dim byd yn bod ar y gic. You just slipped and went up 1 layer. Na, mae'r fath o gic ni wedi gweld nhw'n neud trwy tymor. Evan Lloyd. Yw yn Bowden yn cyfuno fyna. Outside 15. Outside 15. Tro hyn. Just about dros y 15 ar lein yn un lwyddiannus. Yeah, good. Keep in there. You're bound in. He's bound Dan in. Jemin First yn stop. dod trwyddo'r canol neu trial dod o nawr. Mae olwyr Glynebwy yn ymuno â'r sgarmes yma. Le mae'r bel, fi chi'n gweld ni, Joe Franchi, y captain sydd â hi. Boys, let him go. Let him go. 6. Eto cwmp o mas. Ond maen nhw'n gweithio'r bel ma'n ôl yn y sgarmes. Sean Parry sydd yna nawr, dwi'n meddwl. Cofia, y llinell. Felen y ti moyn, nid yr un wen. Mlaen maen nhw'n mynd. Drwsto maen nhw'n mynd. Pwy sy'n codi? Ie, wir. Sean Parry sy'n codi. Di gweithio'r bel nôl yn hynod effeithiol yn y sgarmes ymudol. A Glynebwy yn croesi am ail gais. Wel, maen nhw wedi bod yn treal i trwy'r nos ni nhw'r safle hynny. Mae'n cymryd 36 munud iddyn nhw cael llwyddiant oddi wrtho fe. No. Ond jyst gwaith ar ddechrau fyna gan Glynebwy, jyst cadw'n amyneddgar, cadw'n sgwar. A fel nes ti sôn bod nhw'n cwmpo mas ar y cefen o beth mae Glynebwy'n un dda fyna. Maen nhw'n tynnu dynion Llanymddyfri allan o'r sgarmes, felly maen nhw'n lleihau y pwysau sydd ganddo nhw i tre'r rhwystro Glynebwy. Yeah, I got 3.5. A mae jyst yn hynod o ffeithiol. A nawr mae wedi gweithio'r un tro fi'n siŵr, newn ni gweld tro o tro nawr yn yr ail hanner. Ildio'r gic gosb, oedd y broblem i Llanymddyfri. Trosiad hyfryd gan Evan Lloyd. Ac yn sydyn reit. Mae'n 17-7 i Glynebwy yn erbyn Llanymddyfri. Just fyna nawr, maen nhw'n tynnu allan Will Evans a cwpl o boes rhaid o'r Llanymddyfri. Sydd yn galluogi nhw wedyn gael gorchafiaeth ar y pwysau a'r nerth a'r pŵer i gyrru drosodd. Wedi Llanymddyfri yn gallu ymateb. Play on, they bounce in. Gregory yn dal yr ail o ddechrau yna. Use. Unwaith maen nhw wedi colli y tymor yma yn erbyn Casnewydd yng Nghasnewydd. Yn awdurdodol ar frig Super Rygbi Cymru Harris. Dadlwytho i Franchi. Joe Franchi hynny yw. A mae wedi mynd mlaen o Stuart Worrell nawr. Mantes unwaith eto. I'r ymwelwyr Glynebwy. Rhyw 2 funed ar ôl ar y cloc yn yr hanner cynta yma. Just camgymeriad fyna gan Stuart Worrell. Ond eto, dod y sneb yn amddiffyntiol ardal dacl yn gael Llanymddyfri. Gic mlaen gan Franchi. Just yn anffodus fyna gyda'r camgymeriad. Ond mae'r momentum yn bendant nawr yn ymwneud gyda Glynebwy. Mae'n rhywun fwy effroi pob dim ar y foment. Falle bod rai yn meddwl bod Glynebwy yn wario rygbi un ffordd, ond maen nhw wedi datblygu i gêm yn sicr y tymor yma. 63 cais y tymor mor belled. 32 yn nhw wedi cael ei sgori gan yr olwyr sy'n dechrau yn y gêm heno. Just a bit of head and heads, eh? Mae'r Scrum wedi bod yn aniben tost. I couldn't see from that side. Just reset, boys. Make sure you got that gap. Pressure off. Luke Garrett, Joe Franchi, Morgan Bosanco i Glynebwy. Jamie Hughes, Cameron Lewis a Berian Watkins i Llanymddyfri. Joe Franchi yn gapten yn arweinydd ym mhob ffordd. Yeah, time's off, boys. Fe mynd ben gyda Cam Lewis. Well, obviously what we use up then is a minute 10 left. Cian Abraham, problem ar ligad yw i. Ydy colli contact o bosib. Ne ar y cae artificial yma. Ambell waith mae'r
Mae'r crym bach dyn yn gallu ffindo i ffordd i bob... As I said, I can't comment. 'Cause I bob man. I couldn't see anything. Benetton yn erbyn y dreigiau, dydd Sadwrn nesaf. Am 20 munud wedi 7 yn y cwpan her, a wedyn y Scarlett yn erbyn Po. Got a minute left, boys, right? Yn cwpan y pencampwyr. A mae angen buddigoliaeth ar y Scarlett, rhywbeth i godi ysbryd y rhanbarth yn y gorllewin. Sim lot yn bod ar ysbryd rhain. Siwr o fod torf ebwy nhw. Crouch. Bind. Set! Scrum gadar reit yng nghanol cae, platfform dda i drial rhywbeth, defnyddio nhw mae rhaid wneud. Phillips ar drod chwith yna. Troi Llanymddyfri dod i mwy o bwysau. Pwysau nawr am unwaith ar lain y porthmin. Penderfyniad cywir fyna gan Glynebwy. Eiliadau ar ôl ar hanner cynta, so nhw'n mynd i moyn gorware fe neu chwarae fe normodol eu hunan. Just cadw tiriogaeth, troi Llanymddyfri, hwpo nhw nôl mewn hanner eu hunan. A just gweld lawr y cloc. Be patient with it. Siwr na'n ddod i bach o bwysau ar y tafliad yma i Lewis. Gystadlu yn yr awyr ar y bêl, dim problem iddo yn dyfarnwr. Lee Rees, fi'n siŵr bod wedi gweld digon. Bydd e moyn y bêl a dros yr Yslys ei ffon. Dros yr Yslys mae yn mynd. Glynebwy nath y sgori gyntaf. Triffwynt i Evan Lloyd. Ond cais wedyn Cian Abram yn dod i Llanymddyfri ar y blaen. Ond mae Glynebwy wedi reoli 2 gais iddyn nhw. A nhw sydd ar y blaen ar yr egwyl. Llanymddyfri 7, Glynebwy 17.
Croeso nôl ato ni. Triphwynt oedd y bwlch am rhan fwyaf o'r hanner cynta yna, ond 10 pwynt sydd yn ddi ar y sgorbwrdd nawr. 2 gais i'r ymwelwyr Glynebwy yn cynnwys yr un yma gan Dom Clancy. Ni wedi gweld i frawd Joe yn sgorio sgarmau sawl gwaith y tymor hwn, ond heddi maen nhw'n dangos bod digon o amrywiaeth i'w gêm nhw. Josh Turnbull, Sioned Harris yn ymuno â fi. A Lanymddyfri ar y degau wedi bod yn glinigol yn y ddwy ar hugain Sioned, ond yna degau ola'r hanner cynta yna, Scrum, sgarmes Glynebwy yn cael y goruchafiaeth. Cymerodd y tipyn amser i Glynebwy tanio yn yr elfen yna o'r gêm. Maen nhw'n amlwg yn gryfach yn ardal y Scrum, maen nhw'n ennill tipyn o cicau cosbodd i wrthi, ond wrth gwrs cymerodd 3 cyfle cyn bod nhw'n cael y sgarmes symudol na i symud. Llanymddyfri'n amddiffyn yn ardderchog fod yn onest, maen nhw wedi dadansoddi, maen nhw wedi gwneud gwaith cartref, ond ar y trydydd tro ofyn, oedd Glynebwy jyst yn rhy grif. Gallen nhw fod mwy ar y blaen Glynebwy, ond ewn ni'n syth i ddadansoddi'r cais cyntaf yna gan Cian Abraham i'r tîm cardre. Jack Davis ar yr asgell heddi, newid hwyr. Oedd e'n effeithiol iawn yn y sgôr yma, Josh? Oedd. Mae'n just yn dilyn y bêl, mae'n pil y bêl lan wedyn, a just mae momentum ardal y tacl yn holl bwysig, a just y carios ar ôl nawr o'r blaenwyr, a wedyn mae'n just cael y chawns i dadlaeth o bêl, a maen nhw'n sgorio yn y gornel. Yn nodweddiadol iawn o'r ffordd mae Llanymddyfri'n hoffi chwarae, Sioned. Oedd yr adeiladu fyny'r cais na'n arbennig. Oedd dynion yn rhedeg mlaen i'r bêl, oedd yr ailgylchu'r bêl yn gyflym hefyd yn galluogi Lee Rees wedyn gallu lledaenu fe. A just y rhediad y 2 blaenwr na sydd yn dod o mlaen y ffug rhediad na flaen Ion Hughes sydd yn dal y llun Llanymddyfri na i galluogi fe i lledaenu fe. Ac eto, Cian Abraham, gwaith da fe wneud, ond fi'n siŵr bod y cefnwr Glynebwy hefyd yn rwystredig ar ffaith nath e ddim rhoi tacl well mewn. Cais gorau yr hanner o bosib, ni wedi gweld unwaith, ni'n mynd i weld y to, yn dod i Dom Franchi a Evan Lloyd yn gwneud y bylchiad. A chymon, eithon ni sôn amdano fe cyn y gêm, Josh, fel bygythiad. Ni just, pan ti'n gweld ôl tu ôl, ti'n mynd yn syth trwy y 2 tacl, mae 2 o'n nhw'n mynd yn isial, a wedyn mae'n hawl i fe dadlwyth o'r bêl mas o tacl, a mae'n cael y dwylo rhydd, a wedyn mae'n just yn hawdd i Glynebwy sgori cais na. Mae'n neud ei edrych yn hawdd, ond dyw e ddim o'r hawdd â ni ddatgloi am ddiffyn Llanymddyfri, ond eto i gyd, yn mynd nôl i be maen nhw'n draddodiadol yn gryf amdano ysgarmes, o Siôn Parry yn cymryd mantes o hynny ar gyfer y sgôr ola. Oedd e ddim yn sgôr syml, ddim yn sgôr hawdd o bell ffordd chwaith. Oedd nhw i cefen y lein sydd yn syth yn anodd iawn i gallu ymddiffyn. Ond jyst y gwaith fan hyn maen nhw'n neud, chwaraewr Glynebwy. Maen nhw'n tynnu dynion Llanymddyfri allan. Fel ni'n gweld fyna, rhif 6 Glynebwy, jyst yn tynnu'r dynion mas. Maen nhw'n lleihau y pwysau wedyn sydd gyda Llanymddyfri ar niferoedd i gallu ymddiffyn. Ac unwaith eto, mae jyst mwy niferoedd da nhw, maen nhw'n aros yn sgwar, a mae'r hyrddiad na wedyn ni'n hawdd dros y llinell. Wel, bydda fi fel arfer yn gwahodd chi fynd i wneud paned, ond mae'n rhewllyd fan hyn, felly ni'n mynd i wneud yr un peth. Llanymddyfri, y tîm cartre, 10 pwynt ar ei hôl i ar y sgorfwrdd, ond nhw'n bell o fod mas ohoni yma ar fanc yr Eglwys. Dewch nôl ato ni wedi'r egwyl.
Croeso nôl i Fanc yr Eglwys, Llanymddyfri 7, Glynebwy 17 yw'r sgôr ar yr egwyl, 2 gais i 1, a ni'n mynd syth draw i Rodrigo nawr, sy'n cael cwmni hyfforddwr y tîm cartre. Diolch yn fawr i ti Lauren, Eiros Evans sy'n cadw cwmni fi. Eiros, dan bwysau am gyfnodau hir yn yr hanner cyntaf yna, beth oedd y neges ar hanner amser? Mae disgybliaeth mor bwysig, pac nhw'n cryf, so chi eisiau cadw nhw mas, so dwi'n gynnynnau chi, so cadw disgybliaeth yn bod yn bwysig yn arfer yma. Ond chi wedi profi hefyd, pan mae'r cyfleoedd yna, chi gallu cymryd nhw. Mae gyda chi olwyr peryglus yn enwedig? Ie, yn gwmwys, so mae 15 ni trafod y bil, mae rhaid i ni'n ran iawn o'r ca hefyd. Diolch yn fawr ti, Eiros, pob lwc. Dyna ni, chi'n gweld nhw'n dod nôl i'r cae, felly amser i ni fynd nôl at ein tîm sylwebu. Josh Turnbull joins Dave Rogers for English Language Commentary yn y Gymraeg nôl at Sioned Harris a Rhys ap William. A'r Porthmin, yr ail dîm mas ar i'r cae am yr ail hanner yma. Ni wedi clywed gan Eiros Evans y prif hyfforddwr, beth sydd angen i nhw wneud. Odyn nhw'n gallu? Dyna yw'r cwestiwn. Lee Rhys, nôl yn dechrau. Cian Abraham, fe nath groesi am cais cyntaf y gêm yma. Ond nôl mae Glynebwy wedi dod. Oedd ei lain o ddim yn gweithio. Ond wedi sorto hwnna mas hefyd. A nhw sy'n arwain ar yr egwyl o 17 i 7. Hughes, codi'r gic yna. Richards. Jenkins. Yn mewn i Stewart Worrell. Mae Stewart Worrell yn neud beth mae Stewart Worrell yn neud. Claddu pobl. Garrett. Cymoni pethach i Glynebwy, nhw sy'n ar y drod ôl. Curtis Gregory yn cario. Rory Harris di cael 40 munud da iawn i'r dynion dir hefyd. Yn reoli pethach. A cicio na hefyd o'r bôn. Casglu hwnna mae David Thomas. Fel ddim wedi dod i ffordd ers yn gynnar iawn yn y gêm. Arafodd Worrell yn symud. Pas hyfryd gan Evan Lloyd. Ethan Phillips yn trial mynd ar y tu fas. Trwy'r dacl gyntaf mae fe'n mynd. Os na gymorth os, mae Franchi nôl ar y tu fewn. A mae fe yn casglu'r bel. O'n i'n meddwl am eiliad bod e ddim yn mynd i gasglu a tirio, ond mae fe'n llwyddo wneud. Ail gais iddo fe, trydydd i Glynebwy. Wel, y dechreuad delfrydol i Glynebwy fyna. O'n i'n naeth eto, Eiros Evans yn sôn fyna, just cyn i ni ail gychwyn am disgybleth. O'n i'n just yn unig disgybleth, o'n i'n aildio cic y cos. Ond hefyd disgybleth yn y swydd di, i gallu neud y dacl na, i gallu neud y penderfyniadau cywir. Just yn gwefan yn digon syml, just tynnu fe nôl i Evan Lloyd, y pas dwf hwnna, just dim hawl gyda fe meiddi'r amddiffynwr gyntaf na, yn wedig wedyn trwyddo'r ddoi amddiffynwr nesaf. A'r ddoi canolor yn cyfuno wedyn, Tom Franchi nôl ar tu fewn yn cwpla'r symudiad. Ardderchog gan Glynebwy. Llanymddyfri bydden nhw'n siomedig iawn gyda'r dechreuad na i'r ail hanner. Cymorth nôl ar y tu fewn. Mae'r estyn nôl amdani. Dal i afel nath e wneud. Franchi, Dom Franchi mynd drosto. Y trosiad yn un da. Ac ymestyn i mantis mae Glynebwy wedi wneud. 24 i 7 nawr ar y blaen. Ond bydd hwnna'n helpu y Porthmin rhywfaint. Mantes mlaen. Jack Davis nath y gymoni pethach iddyn nhw. Mantes nawr drosto. Dan Jemin. Sydd trwyddo'r canol. Franchi yn cael ei gosbi. Rodri Jones. Watkins. Di trial sawl gwaith ar y llwybr tarw. Dim di llwyddo ffindro unrhyw agle yn amddiffyn Glynebwy. Hughes. Jones. Dadlwytho i Stewart Worrell. Popeth mae Llandovery wneud, Sioned, maen nhw o dan bwysau. Mae lle Llandoffynol Glynebwy yn hynod o gyflym, sy'n ffordd trwyddo. Ond eto fi jyst ddim yn deall cweith gan Llanymddyfri oedd y mantis gyda nhw, sy'n angen gorware, jyst cymryd y mantis. Dim lot o bwynt mynd am y triffwynt fan hyn. Rhaid mynd am y cornel, a dyna beth mae Johan Hughes wedi wneud. A jobyn da iawn o hynny hefyd. There's a couple of metres infield, is there?
Glynebwy wedi tanio'n sydyn reit yn yr ail hanner yma. Just a make mae sure he's two at rhaid the front, yeah? I Llanymddyfri nawr ymateb. Cerdded yn lingdi long i'r lein. Thank you. Just so he's got a meter. Yeah, good. Thank you. Mae'n edrych fel bod Glynebwy yn mynd i gystadlu hefyd. Mae Joe Powell fydd y darged na i'r cefn at Osian Davies sy'n mynd i wedi baratoi. Watkins I Evans rown y cornel. Pil sydyn sy'n eisiau, pil sydyn maen nhw'n cael. Oh, just yn bryn mo Osian Davies. Advantage offside. Wyrol, troi mas o un tackle. Mantes gyda nhw hefyd. 13 was offside. Cam sefyll yng nghanol ca. Di'r bel na wedi mynd mlaen. Ond nôl dewn ni. Ethan Phillips yn cam sefyll, ond cyfle wedi mynd I Llanymddyfri. Cyfle wedi mynd, ond y penderfyniad cywir fyna oddi wrth y lein. Llanymddyfri yn deall yn iawn. I can't see any of the posts in the way. Bod nerth Glynebwy falle yn fwy nag un nhw. Chi'n mynd i'r cefen am pareddi ar gwrt y lein. Just, oh, so mae hwnna'n mynd i'r dwylo. Time off 2 injuries, right? Mae Griff Watkins mewn wedyn ni. Dom Franchi'n cael bach o driniaeth, a Dan Jemin yn cael bach o driniaeth hefyd. Le ti'n mynd mor bell a gweud bod rhaid I Llanymddyfri sgori fan hyn, Sioned, I gael unrhyw obeth o ennill y gêm yma. Yn bendant. Fi'n credu mae'r ffaith mae Glynebwy wedi sgori mor gynnar yn ail hanner syth o'r dechreuad. Yn neud dipyn o waith I Llanymddyfri dod nhw, felly bydd y cais fan hyn o fewn y 10 munud. Agoriadol y hanner jyst yn cadw nhw o fewn gafel o'r gêm yma, o fewn gafel o Glynebwy. Ac eto mae rygbi yn gêm momentum. Ac os mae Glynebwy yn dod I ben a rhwystro a gwrtho'r Llanymddyfri'r cais fan hyn, wedyn fi siŵr newn ni weld y momentum na'n shifto 100% I Glynebwy. Ni bod Dan Jemin wedi cael cnoc i'r ceg o bosib. Ne fe contact I hwn eto. I don't want to get involved. Cwbl o drops yn mynd mewn i'r ligad na. 17-7 oedd Mantes Glynebwy. Ond yn sydyn yn yr ail hanner. A bas hir o Evan Lloyd. Yn grif o Ethan Phillips ar y tu fas. A'r cymorth nôl ar y tu fewn. A Franchi neud yn dda I gyrraedd na. Offside 13. Ond nôl i'r chwarae byw. Cyfle gwirioneddol fan hyn. Codi am mynd. Jamie Hughes. One movement. O, mae fe wedi tirio. Oedd y gwrthdrawiad yn un enfawr yn rhyw ffordd neu gilydd. Mae Jamie Hughes wedi tirio. Cais I Llanymddyfri. Os ag Erig Glynebwy'n disgwyl hwnna'n wedig o'r gyffyrddiad gyntaf. Ond Jamie Hughes am nerth, am sgil fyna I aros lawr yn isel. Ac fel nath Ben Whitehouse sôn, un symudiad ymestyn drosto. Jyst fan hyn, mae'n neud y cyffyrddiad. A fe fyna, ni ddim yn cweith gweld yr ongl hyn yn lli gweld bod nhw'n daclo fe'n isel rwy'n ei goesau fe sy'n yr ddau ei gorff ucha fe. Ond mae fe'n ymestyn dros y llinell. Degfed tymor. 27 cais yn y 10 tymor yna. Ond y cyntaf o'r tymor yma I Jamie Hughes. Yn rhoi gobeith I Llanymddyfri. Trosiad yn un hyfryd. Yn Jack Maynard. Ni nôl 10 pwynt o gêm. A dyna yr ongl I ni moyn gweld. Llinell felen I ni'n edrych am. Bach yn y cysgodion. Ond Jamie Hughes yn ymestyn ar law dde yna I dirio am ail gais I Llanymddyfri. Cian Abram o dan bwysau. David Thomas yn dod I pwysau arno fe. Un cymal arall o chwarae cyn clirio, dwi'n siŵr. Mae'n ymwyn un bach arall. Hughes yn cario unwaith eto. Gobeithio am get gosb, ond ddim yn cael un. Tôr chwithlu Rhys ar gic uchel yna. Thomas o dan I gadael I Morgan Richards. Mewn I Cian Abram. Dacl ar o'n o gwddwg. Nadi, dim problem. Osanko. Clear release. Bartlett.
Lloyd, maen nhw'n licio'r bel nôl ar y tu fewn, a un sy'n cario'n grif yw Ryan Jenkins. Gynt o Lanelli. Nawr yn lliwiau Glynebwy. Harris, Lloyd, Joe Franchi, y captain. Harris yn edrych un ffordd ar llall cyn roedd i Lloyd. Yn y licor bas yna, Franchi. Lot o chwaraewyr o flan y bel i Glynebwy. Yn codi a mynd mae Harris, Rory Harris y mewn o'r bywio gneud. Lloyd, fe di reoli byddach yn neis o safle'r masor yn oedd wedi Glynebwy. Cystadlu yn frwd, Stuart Worrell, pwy arall? Kick-off i Stuart Worrell. 10 gwaith cyn y gêm yma, mae wedi dwyn y bel yn ardal y dacl. 10 gwaith mewn 5 gêm, ond un fach arall. O hwnna i dod ar y foment gywir i Llanymddyfri. Ond nhw ddim i weld o dan o'r gormod o bwysau. Nhw'n cadw llinell yn dyn. Fel ti sôn, ond nifer o chwaraewyr Glynebwy o flan. Y boedd yn cario'r bel, cwpl o weithiau. Ond Worrell yn gweld ei gyfle ac yn mynd ag e. A mae momentum yn gallu shifto mewn gêm o rygbi yn sydyn reit. Keep it 2 again at the front now. Un sgôr bach arall yn neud un hynod ddiddorol fel hyn ar y banc yr Eglwys. Yn yr oerfel, ond mae rygbi yn cynhesu pawb. Evans yng nghanol ca. Trial rhywbeth. Ddim yn gweithio, oeddi wedi mynd mlaen. Ben Whitehouse yn gweud, mae ddim wedi gweld dim byd. A dyna fel oedd rygbi'n arfer bod, heb dyfarnwr teledu. So dyfarnwr ddim yn gweld rhywbeth, ware mlaen. Hughes. Osian Davies yn cario'n grif, fel mae di wneud. Am bron i 50 muned. Berian Watkins, un arall profiadol. He came with the ball, good. Maynard. O'n i'n mynd i weid y bas yn fflat ar ei orau, ond mlaen oedd hi. Y dyfarnwr yn y man ar lle. Just y rhwystredigaeth na'n dod mewn ar y Llanymddyfri. Falle treul gorfodi, gomod o bethau i ddigwydd. Eog a falle gorware rhwng y 20 metr. Gabe Hawley ar y cae. Un yn system Scarlets, o system yr alltudion dath e. Prifysgol Brunel a wedyn yn glwm a clwb Ealing yn Llundain, ond i ffindo i ffordd i'r Scarlets a wedyn i Llanymddyfri. Dyna'r bas ath mlaen. Mae Griff Evans ar y cae hefyd yn lle Dan Jemin sydd wedi cael derbyn sawl cnocfach. 6 o flaenwyr ar y fainc i Llanymddyfri heno. Yna falle'n dangos be maen nhw'n meddwl o pac Glynebwy. Crouch. Bind. Set. Fel eilydd o brop. Cynta chi moyn neud yn mewn i'r scrum. I think it's always under a bit of pressure there, both sides. Gabe Hawley yn erbyn Luke Garrett. Yeah, when they engage, both sets of players. Pa mae'r scrum yn mynd lawr? Mae pawb yn y reng flan yn cwyno am ei gilydd. A mae fe byth yn bai dim un ohonyn nhw. Dim nhw'r broblem byth. Na ger mwd yw e, na ger llacs yw e. Angos maen nhw'n chwarae ar y carped hyn o. Ond mae'n dyfarnwr ni Ben Whitehouse wedi bod yn eitha llym. Crouch. Bind. Mae'n credu bod unrhyw scrum wedi ailosod am yr ail waith. Lawr mae'n mynd. A dyna'r law yn mynd mas. Mantes, Glynebwy, Phillips. Torri nôl tu fewn, yn bylchu unwaith eto. Ar i war mae Thomas, sydd drwy un tacl. Maynard i cael cnocfach. Harris. Ar draws y ca gan Lloyd os gormod ar hwnna. Nac oes. Morgan Richards yn casglu ni. Oeddi'r bel dal yn fyw. Odi. Watch his foot. O, y drod nawr ar yr yslys. O, y bel yn farw.
You picked it up, your foot was on the line. No, it's a clear line break, lads. We're 25-30 metre line break. No. Glynebwy yn gofyn am y mantis nôl ar y scrum. Yeah, we had a scrum penalty, we had a great advantage, 30 metre line break, and then your 10 kicked under no pressure. Ie, dyna'r bylchiad Ethan Phillips, yn y gem y tro cynta. Na, mae fe wedi torri'r llinell ar ail dro'n amlwg nawr na fe. Ond Heaven Lloyd eto, jyst yn edrych am Bowden, yn yw e. Jyst y gic na. Fel ni'n sôn, mae gyda Glynebwy y gêm pŵer, y gêm nerthwlyn, ond hefyd maen nhw'n esblygu. Mae'n creadigrwydd i wario nhw. Backy, going back with the bus. Llanymddyfri di ennill y lain. Edrych i glirio nawr. Osian Davies yn cario unwaith eto. Franchi a moyn kick-off. Dwi ddim yn mynd i ennill un. O, dwi wedi dwyni. I was looking for the ball, lads. It became unplayable. Obviously, Green had won it. It was on their side. Scrum green ball. Green ball? Yes. Dyna ni de. O, Joe Franchi wedi dwyni. Ball emerged on Green's side, so Green were going forward. Green ball. You have anything against that, Car? You have anything against that? Nothing illegal untoward, lads. Green in possession. Yeah, Joe Franchi, y captain, a llwyn y bel yna yn y ryc. Taw pentwr o gyrff nath i orffen. Oedd y bel ar ochr yr ymwelwyr Glynebwy, a nhw fydd a scrum ymosodol iawn yn 2 ar 20 Llanymddyfri. Lot o gefnogwyr Glynebwy di wneud y daith. Dros y top. Crouch. Dros y banne i Llanymddyfri. Eto problemau yn y scrum. Ymddeiriadau os chi'n clywed bach o iaith ar maic y dyfarnwr. So you felt he was coming across the mark? Okay, it's fine. I didn't feel that myself, but we'll reset. Seconds. Open. Right. Open. Seconds. Scrum daclus. Dyna be mae pawb yn moyn. Bind. Set! Isel ar y pen draw a nawr mae ar lawr, ond defnyddio mae'r dyfarnwr yn gweud wrth nhw'n wneud, a Harris yn wneud hynny. Symudiad wedi baratoi i Lloyd. O, edrych am redwr. O'n i'n meddwl ta cais pwynt bonus, oedd hwnna'n mynd i fod i Glynebwy a Morgan Richards. Ond y bel yn ôl yn dyfarnwr ni wedi mynd ymlaen. O, lacen ni gweld hwnna eto. Unwaith yn fwy Evan Lloyd gyda'r ffug bas bach na, just y pwmp bach ychwanegol na cyn rhoid e mewn. Ond am symudiad o'r cymal cyntaf wrth y scrum. Wel, oeddi'r ongl yma yn mynd i weid rhywbeth. Mae'n edrych iddo mas yn iawn o'r law. Dim dyfarnwr teledu. A rhaid gweud o Ben Whitehouse eto yn y man ar lle i wneud y penderfyniad. Pwysau cynnar yn dod. Ond Llanymddyfri sy'n cael ei cosbi am aros lan. I let the first one go, lads. You stood up. There was no issue, but you stood up then as well. Dyma Franchi. Just dwi'n meddwl yn mynd i roi tap bach i hon cyn mynd. Dyna fe yn isel. Gorfod symud mae Llanymddyfri. Dwi'n ddim yn trial neud ni. Legs are trapped, just leave it come away. Good. Sawl rhediad nerthol gan Glynebwy. Sawl opsiwn gan Rory Harris. Ond fe'n ffindo Ryan Jenkins. Ongl bwerus, ongl berffeth, cais pwynt bonus i'r ymwelwyr. A dyna'r peth yma, pan mae'r safleoedd gosod ti mor gryf, does dim ots gyda ti bod y tîm arall gyda meddiant yn nhw. Fyna nawr oedd y meddiant gyda Llanymddyfri yn y scrum, ond wedyn maen nhw'n ilgio'r cic rydd, a Glynebwy yn digon fodlon, ond jyst fan hyn nawr, Ryan Jenkins yn rhedeg ar yr ongl, sneb yn mynd i gallu rwystro fe o fyna. Mae'n rhedeg at y sgwyddau gwan. Sy'n pwrpas i tra mynd i gafel ynddo fe, mae'r rhaid me lawr yn y siel, ond wrth gwrs
5 metr allan, sneb neu rwystro fe fyna. Trosiad llwyddiannus arall I Evan Lloyd. A mae Glynebwy lan at 31 o bwyntiau yn erbyn 14 Llanymddyfri. Dyna ni weld yr ail chwarae. Opsiynau pari oedd yn safle'r mewnwr. Mae'r cefnogwyr wedi cyrraedd yr holl ffordd lan. I Baneri a Gwyneb y Gŵr yna, Jason Strange arno nhw. Cais, pwynt bonus, pedwaredd cais. A rhaid gweud Sioned Harris, oedd e'n dod. Oedd e'n dod, oedd e'n anochen, oedd e'n tro mae Glynebwy wedi cael gorychafiaeth yn pob rhan o'r chwarae'r ail hanner hyn. Llanymddyfri methu yn deg yn ymdopi gyda'r pwysau a'r gyflymder. Maen nhw'n wedi dod i'r gêm a hefyd y cryfder ar nerth. Dda I gwa Johan Hughes nôl ar ei drad. Lot o eilyddion yn digwydd hefyd. Evan Sheldon yn gwisgo 19, Dom Coswth ar y cae yn gwisgo 20. Adam Williams ar y cae yn gwisgo 18 hefyd. I Glynebwy, a fi'n credu bod fi wedi gweld Ieuan Morris mlaen hefyd ar y cae. Dyna Dom Coswth. O Sian Davies sydd wedi gadael. Wel, Llanymddyfri di ymateb, di llwyddo ymateb unwaith, odyn nhw'n gallu ymateb am yr ail waith. Sheldon yn lle Stewart Worrell ar y cae. Hold, hooker, thank you. Uchel mae hwnna di mynd. Dim gormod o bellter, Andy. Cian Abram. Yr ystlys yn amddiffyn o'r ychwanegol. I Glynebwy. Gabe Hawley. Trial neud metre efo'ch ychwanegol. Popeth fel ni wedi sôn, mae Llanymddyfri yn trial neud tu ôl y llinell fantes, wastod o dan bwysau. Cian Abram. Trial cic fach trwodd. Hwna ddim yn gweithio, felly nôl dewn ni, cic-os araf I symud. Sa'n ni bod Ben Whitehouse yw cael gair dy Glynebwy erbyn hyn? Mae'n tipyn o weithiau nawr, maen nhw wedi treul y rafi lawr pell Llanymddyfri wrth gorwedd ar ochr anghywir y bel. Hyd yn hyn, dim ond cic cos mae wedi rhoi, dwi ddim wedi cael sgwrs gyda neb, ond mae Glynebwy'n gwybod iawn beth maen nhw'n neud. A mae cornel, mae Llanymddyfri wedi mynd o'r drosedd yna, a fi'n credu bod ni'n mynd lawr at Rodri Gomer. Wel, lan yn yr ysteddle I fi gyda hyfforddwr blaenwyr Glynebwy ar yn Cownley. Aaron, under a little bit of pressure here, how important is it that you keep Llandovery out? Yeah, massively, especially with a man down with someone injured in the middle of play here. That way. Oh, we're still going through there. Yeah, it's really important. Good inside 5. You know, we're going to wrap you up. We might come back to you in a little bit. We'll get on with the comms now. Mae'r pwysau ar y Glynebwy fan hyn. Le mae'r bel. Dal o dan gythel. Rhywun o flaenwyr Llanymddyfri. Okay, first stop. There we are, broken away. Torri'n rhydd. Jamie Hughes yw hwnna. Lee Rees yn edrych am y bel. No release, 16. Mantes newydd. Ieuan Morris yn cael ei gosbi. Rees. Will Evans. Mae'n neud yn dda ar ôl o gwrthdrawiad cyntaf, ond wedi cael ei ynysu lot o ddwylo ar y bel. We got a no release from 16. Nôl dewn ni. Mantes o nhw'n chwarae. 2 tacklers there were good. Mae rhaid I Llanymddyfri neud yn well fyna I gadw fyny gyda Will Evans. Head injury. Mae fe'n gwlffin o foi. Mae fe'n meiddi ddoi ymddiffynwr fyna bron. Mae fe'n gael ei uchder drosodd. Ond mae rhai bod rhywun ar ei ysgwyddau fyna. Reit gyda fe I gallu gwaredu'r amddiffynwyr Glynebwy. A na fe'r pen, a mae yna gyfle I ni felly fynd ôl at Rodri Gomer.
Yeah, Aaron Cownley sy'n gyda fi. Yeah, crisis averted there briefly, but you're still under the cosh. Still a bit of work to do to get out of your 22, yeah? Yeah, definitely. Well-drilled side like Llandovery. Still loads of work to do to be able to get out here. Hopefully we can defend this line-up more well. You've been working with these forwards for quite a few years now at Ebbw Vale. It must be quite a pleasure to be working with such a dominant group. Yeah, to be fair, they work their socks off, Rod, and just when you think there's not enough left in the orange, they just managed to squeeze a bit more, and it's always a joy coaching these boys. Yeah, back in our Dragons days, you as a forward used to give me a bit of an armchair behind, and you're giving your backs a bit of an armchair. They're allowed to shine quite a bit this evening. I'd say you'd be very kind there, Rod, to me. that's for sure. But yeah, they definitely do a good job, whereas me not so much. I don't believe you. Thank you, buddy. Top man. Wel, mae jobyn gyda'i flaenwyr I wneud nawr, amddiffyn y lain. Llanymddyfri di llwyddo ennill y lain. Coch sydd wedi mynd e lawr, medd yn dyfarnwr ni. Pwy sydd ar y bel? Dyna'r cwestiwn arall. Lot o dwylo, lot o freichiau ar y bel yna. A Scrum I Glynebwy. Llanymddyfri ddim yn gallu ffurfio y sgarmes symudol yna yn effeithiol. A Scrum i'r ymwelwyr fyd I. Siomedig gan Llanymddyfri fyna. Yn ymwneud pan gaethon nhw gymaint o lwyddiant yn y lein diwethaf yna. Gyda Will Evans yn ei metre, ond neb gyda fe. Do'n nôl wedyn am yr ail gyfle, a just ddim yn cymryd y cyfle yna. Glynebwy jyst neu smonach o bethau fan hyn, gwneud y pel. Fe maen nhw'n dweud yn unplayable. Lladd y sgarmes. Ac eto wedyn digon fodlon gyda'r Scrum hyn nawr. Wel, oedd y bel wedi dod nôl ar ochr Glynebwy. Bind! Set! Joe Franchi, captain Glynebwy wedi gadael, felly frawd Dom Franchi yw'r captain nawr. Ac unwaith eto y gic-gosb yn mynd o blaid Glynebwy. Clear hook, your players were asking for that. One clear hinge. Jamie Hughes yn cael ei gosbi. Yn ildio'r drosedd sy'n rhoi cyfle I Glynebwy glirio, ond hefyd yn rhoi'r meddiant I nhw. For me, you ask a question, don't turn your head and shake your head. I'll answer you. You said you think it's pre-engaged, and your hooker did. I believe you were the one pre-engaging, and then there's a hinge to try and take away their hit. Morris ar tafliad, un llaw iddi. Jamie Hughes just wedi cael ei gosbi. Nawr mae fe ar rythr mewn i'r 2 ar 20. Advantage, hands on the ground. Mantes arall. Off feet there. Hands on the ground. I'r cornel unwaith eto fydd Ioan Hughes am fynd. Di cael sawl cyfle lawr fan hyn yn y 2 ar 20, ddim di gallu cymryd mantes o nifer ohonyn nhw. Odi nhw'n gallu, odi Llanymddyfri yn gallu cymryd mantes o lain arall. Rhyw 5 metr mas. Gyda'r cloc yn rhedeg lawr, Rhys, nawr yr amser I gymryd y cyfle. Big 7 pwynt. O, hofantes rhwng y tîmoedd. A'r tafliad ddim yn ddigon syth. Not dangerous, but clear, not straight. Yeah, not straight. O Harry Thomas. Glynebwy wedi dod ar draws, ond yn mynd am y bel. It's got to be done the middle. We allow you to throw it not straight any other time when there's no competition. Lycyn ni gweld hwnna eto, ond wrth gwrs, beth sy'n digwydd yw pan mae yna symudiad yn y lein. Maen nhw'n tueddu wedyn I culhau y gwagle. Felly bod Harry Thomas wedi daflu fe mewn yn syth efallai yn ôl fe, oherwydd symudiad ei dîm mae fe'n cael ei ragweld ddim yn syth. Ond fi'n poeni nawr falle taw hwnna bydde wedi bod cyfle olaf Llanymddyfri. Ie, rhyw gwarter awr sydd yn weddill yn hon. 17 pwynt o fantes gan y Glynebwy. No, you're going to penalise him. The 9 can't get past the hooker, past the funnel. Ni Rhys yn cael ei gosbi. Interfering with the 9 here. Cam sefyll
Cofiwch mae reolau wedi newid, y twnnel bellach yw'r linell cam sefyll. Ie, dyna fe. Wedi mynd hibo'r marc o bosib. There should be no blocking because you can't come past the tunnel. Rai bod yn onest, o dim lot yn hwnna, ond dyna ni. Yeah, but you can't get past the tunnel, so there's no blocking of it. Nid yma tro cynta hyn. Llanymddyfri ddim yn lico y penderfyniad. Backwards. Back. Morris. Mae dal yn ornes, mae dal yn gorfforol mas yna. Kickbox da gan Harris unwaith eto. Ac Ian Abram ddim wedi llwyddo dal honna. A gewn ni scrum arall. Knock on into touch. Mae opsiwn felly. Bwrw ymlaen. Mewn dros yr yslis, scrum neu line yw'r opsiwn. Knock on was here. What was the picture your side last? David Thomas just yn ei digon fan'na nhw ei roi Cian Abraham off ei naid. Just yn teimlo nawr bod pob dim yn mynd ffordd Glynebwy. Bod nhw'n rheoli'r chwarae, rheoli'r tiriogaeth yn llawer fwy effeithiol, cymryd eu cyfleoedd. 66 gone, so... Rory Harris yn gadael. The Nines met Griff around Tuff. the blind side. Nines chasing round, trying to get around to attack the ball. Hefyd newid yn y reng flaen, mae Morgan Williams arno yn lle Luke Garrett. Yna ddatgoffa di Sionet Harris, dot ti sy'n dewis ser yn y gêm Super Rygbi Cymru. All good, boys? Everyone up? Yep. Mark's here, okay? Morgan Williams yn gwisgo 17. Ti'n gweld dod trwy'r system. Gyda'r dreigiau. Crouch! Nawr yn y reng flan. Set! Glynebwy yn erbyn Gabe Hawley. Both of you up, good. Y bel yn seithi mas, Tuff yn ymateb. Tuff, gweld bwlch. Ac yn amseru'r bas yn hyfryd i Franchi. Dom Franchi ar rythr arall. Edrych am hat-trick. Y bel yn seithi mas, Lloyd, y bel nôl tu fewn i Sean Parry. Let it go. Bartlett. You've hit him there. That player's hit him there. We'll play through. Maen nhw'n edrych am 2 bwynt bonus wrth gwrs, hwnna'n bosib yn Super Rygbi Cymru. Turnover's good. Mae fe dyn nhw nawr, maen nhw wedi colli'r bel. Llanymddyfri. I know I couldn't get no whistle. Wedi dwyni. Wedyn mae Glynebwy wedi dwyni nôl, ond yn anghyfreithlon. A Lee Rees wedi mynd a'n sydyn. Ddim wedi bwrw ymlaen. Nawr yn cicio ar draws. Yna neithedd lan i Jack Davis. Yn middi'r dyn cynta, bron yn middi'r ail. Y bel ddim wedi dod i ffordd e. Yna oedd Rodri Gomer yn gweud yn gynharach. Rhaid i Llanymddyfri ffindo ffordd o gael y bel yn ei ddwylo fe yn fwy aml. Ond dyn nhw ddim wedi llwyddo wneud hynny. O dan bwysau. Yn ymwysodol unwaith eto. Dom Coswth. Tria cael ei bengliniau i'r llawr. Mae'n llwyddo wneud hynny. Rees. Trial chwarae. Trial ffindo bwlch. Dyna beth mae Llanymddyfri am wneud. Maynard. Griff Watkins. Jack Davis. Amddiffyn Glynebwy yn gadarn. Hawley y bas nôl tu fewn. Trwodd mae Joe Powell yn mynd. Hughes ar ei ysgwdd e. Angen y cymorth. Powell yn neud yn wych i gyrraedd nôl fyna. Ar ei drad. Boys, leave it! Bach o gwmpo mas unwaith eto yn y cefndir. Rees. Johan Hughes. O dadlwytho o'r llawr. Coswth, ond mae fe wedi colli'r bel. Griff Tuff yn dwy'n y bel yn ardal y dacl. No, use it now. Cyfle arall bach wedi mynd i Llanymddyfri. Mae jyst cywirdeb Llanymddyfri ddim cweit wedi bod na hyn o man i we.
Ond mae Glynebwy wedi bod yn hynod effeithiol ddoi ochr y bêl wrth amddiffyn ac ymosod. Phillips yn clirio. Un trod chwith yw e, ond hwnna ddim yn ennill lot o dir. Sawl chwaraewr ar lawr. Mae wedi bod yn gorfforol mas yna. Ond fel nath Griff Tuff ennill y bêl yma. Just dwy'n i dwi'n meddwl, ie, o Dom Coswth. 12's injured right behind us. Yeah. Hughes yn neud yn dda i ddadlwytho o'r llawr. Yn un dda fyna fe wedi rwygo'r bêl Griff Tuff. Dwi ddim yn tynnu'r bêl i fyny, mae fe'n rhwygo am lawr i wneud siŵr bod e'n cadw meddiant o'r bêl na. Ond mi'n siŵr bydde blaenwr fel Coswth ddim yn hapus iawn bod mewnwr bach fel Griff Tuff wedi rwygo'r bêl o'i afel. Top y line, ond Gabe Hawley yn cael y bêl ar ôl iddi hobol an. Nôl ar y drod ôl, maen nhw unwaith eto. Evan Sheldon yn cario. Rhys. Griff Evans. Coswth. Backwards, it's gone backwards. Nôl mae wedi mynd. Chwarae o'r llawr. Sheldon unwaith eto. Yn gorfforol iawn. Jamie Hughes yn edrych am ail gais. Coswth. 5 metr mas. Ar y linell. Felen 5 metr. Ond tu ôl y llinell Fantes, mae Llanymddyfri wedi bod am ran fwyaf o'r gêm yma. Griff Evans yn trial torri nhw lawr. Ond cadarn ma amddiffyn, y dynion dir wedi bod. Hughes yn trial mynd. Mae rhyw 10 munud ar ôl yn yr ornes yma, bydde un sgôr bach nawr yn neud un ddiddorol. Move, your player. Thank you. Knocked on. Mae wedi mynd mlaen o'r dwylo. Alfred Bittman Lloyd yn disgyn ar y bêl. Na dihangfa arall i Glynebwy. Cyfle arall wedi mynd i Llanymddyfri. Advantage over. Cyfle coll unwaith to. Bydde Llanymddyfri mi siŵr edrych nôl ar y gêm hyn a jyst yn meddwl bod nhw ddim wedi gallu troi y pwys yna mewn i unrhyw modd o bwyntiau. Diffyg cywirdeb a diffyg disgybleth rili pan mae fe'n cyfri. A parchu'r bêl a parchu'r meddiant yna. Ailyddio arall yn digwydd. George MacDonald ar y cae. Tom Phillips ar y cae hefyd yn lle Jamie Hughes. MacDonald mlaen yn lle Lee Rhys. A dyna fel mae'n sefyll ar hyn o bryd. 20 pwynt o fantes. Gêm mewn llaw gan Glynebwy. Ond chi ddim yn cael eich coroni yn ben campwyr Super Rygbi Cymru pan mae'r gyngrair yn gorffen. Mae yna gemau ail chwarae. Ond mae gorffen ar y brig. Yn hynod bwysig i blechu moyn chwarae yn y gemau ail gyfle yna. A Lee Rhys nôl ar y cae. Pwy sy'n gadael nawr? Jack Davis sy'n gadael. Lee Rhys yn aros. A bydd e'n mynd i'r asgell? Dwi'n meddwl. Ie'n wir. Na. Sawl chwaraewr sy'n gyda nhw ar y call Llanymddyfri, gwedwch. Cian Abrams sy'n wedi gadael. MacDonald arno. You're stepping in. Lee Rhys yn aros ar y cae. Yn y lain ddim yn gweithio. I Llanymddyfri a Glynebwy sydd ar meddiant unwaith eto. Evan Lloyd, hir mae hon yn mynd. Lee Rhys sy'n ôl yna. Bas na o Jack Maynard dros ben Jack Davis. Pethau yn mynd o ddrwg i waith i Llanymddyfri. Fel ti'n dweud, ddrwg i waith a pethau fel ni sydd jyst ddim yn helpu. Oedd y dywisiad y bas yn anghywir, oedd ddim angen yr hediad na arno fe o gwbl. Yn wedig pan ti tu ôl i a ti angen sgori, mae rhaid chwarae'n tiriogaeth, mae rhaid rhoi trod i'r bêl na. Ar hyn o bryd mae'n edrych fel bod Llanymddyfri mynd i golli 2 gêm ar y bowns yn Super Rygbi Cymru. Dyn nhw ddim wneud hynny ers diwedd 2024.
First. Cam Davies yn cario. Lloyd, ni wedi gweld y bas hir yna. Ond David Thomas yw hwnna'n trial torri tackles. Tough. Ryan Jenkins. No, 16. 73 o funudau ar y cloc. 17 pwynt o fantes gan Glynebwy ar hyn o bryd. Maen nhw moyn gadael gyda pwyntiau llawn. Dylan Bartlett. Advantage offside. Cam sefyll. Oedd Llanymddyfri. Ian Morris yn cael ei lorio yn y dacl. 6. Oedd y dacl na'n uchel. It's just a penalty over me. That's close, right? It was only off the line. It was either offside and it was a high tackle, so it's true. Cam sefyll a'r dacl yn uchel. Joe Powell oedd ar dacl yna ar Ian Morris. There was 1 yellow line. One here. 17 points. Hey, wait there. Ie, oedd yr ysgwdd i'r pen yn sicr. Yr ysgwdd ddi yna, ond dim dyfarnwr teledu wrth gwrs. Dim amheuaeth mae cic-os byw wrth gwrs. Digon amser gyda fe i ollwng uchder ei gorffa i wneud y dacl yn gyfreithlon. Yeah, fine. It's only a couple, it's just behind the yellow line. Okay. Ian Morris. Offside here, high tackle there. They chose this one. Yn holliach nôl ar ei drad. Morgan Richards yn gadael. Dylan Edwards ar y cae. A'r brodyr, dyna nhw. Bant o'r cae, y franchise. Fy nhw'n hapus iawn o'i gwaith. O'r drosedd am y pist mae Glynebwy yn mynd. Ac yn llwyddiannus unwaith eto mae'r maswr Evan Lloyd. Llanymddyfri 14, Glynebwy 34, 20 pwynt y gwahaniaeth rhyngddynt yn y gêm yma a felly hefyd ar frig Super Rygbi Cymru. Pan maeith y bel yn farw, na i ofyn i ti Sioned Harris, pwy yw ser yn y gêm Super Rygbi Cymru a pawb. A pawb? A pam? O! Gwrthdrawiad yn yr awyr unwaith eto, nid am y tro cyntaf. Jack Maynard sy'n cael ei gosbi. Okay. Oh, you are. Come here. Go. Jack Maynard gath ei gosbi. He just got it wrong. He had his eyes on the ball. He just got into the space early. Just be a bit careful. Don't push him after, please. Iwan Bowden. Y bel ddim wedi dod i ffordd e o gwbl. Oh, that one was soft over there. Come on. We're clutching you. On the 5. 4. Ben Whitehouse. Wastad yn digon barod i gael sgwrs gyda'r chwaraewyr. A mae Cornel, mae nhw wedi mynd. Dyn ni'n gweld y drosedd unwaith eto. Dim lot yn bod ar hwnna. Ond, bach yn anniben. A Bowden yn gorffen lan ar lawr ac yn anhapus. Beth am ser yn y gêm Super Rygbi Cymru, Sioned? Cwpl o pobl rili o fewn ystyriaeth. Don Francini, un ohonyn nhw, cael fe wedi cael gêm arbennig y doi gais. Ond i fi ser yn y gêm yw'r maswr yna, Evan Lloyd. Y ffordd o fe wedi lliwio'r chwarae, creu y ceisiau, mae wedi cicio pob un o'i gicsau hyn o ma fe. Mae wedi bod yn 100% o'i berfformiadau. Ser yn y gêm yw Evan Lloyd, Glynebwy. Cytuno'n llwyr o Sioned Harris. Mlaen maen nhw'n mynd. Yeah, now it is. Joe Powell, o'n i'n meddwl bod wedi llwyddo cael honna i'r llawr a wedyn ddim yn symud. And you didn't. Then, lads, you want to ask a question, you've got to wait for the answer. No. Yeah. Wel, dadle mae Pac Llanymddyfri yn gallu neud, ond gen nhw ddim lot o newid mas o Ben Whitehouse. A dyn nhw ddim wedi cael lot o newid mas o Pac Glynebwy hefyd. Y tîm gorau, a sy'n dwywaith am hynny.
4 cais iddyn nhw. 2 bwynt bonus ar hyn o bryd. Maen nhw'n trial dod i pwysau ar y scrum. MacDonald. Rodri Jones. I Maynard. Trial ware mas o'i 2 ar hugen. Dyn nhw ddim yn mynd i gael dim byd mas o'r gêm yma, dim yn edrych fel troi y bêl drosto. Nawr mae wedi mynd mlaen. Mi fydd hi'n scrum arall os daw dim byd arall. Mantes drosto? Nadi. Nôl dewn ni. Tuff a MacDonald yn brwydro am y bêl, ond scrum bydd hi. Munudau yn unig ar ôl yn yr ornest yma yn Super Rygbi Cymru. 2.5. 2 funud a hanner yn ôl yn dyfarnwr ni. Yeah, but the scrum is over once the ball's out. The ball was out. It literally channel 1 straight out. Yeah, half there. Jack Davis. Fe wedi bod yn un iser enni i Llanymddyfri. Wedi gyda'r hanner cynta. Maen nhw wedi cael eu cyfleuon. Ond ddim wedi llwyddo cymryd rhyw lawer ohonyn nhw lawr yn 2 ar hugen Glynebwy. Y scrum unwaith eto o dan bwysau. A bas yn fflat i Griff Watkins. Fe oedd captain y coleg yma yn Llanymddyfri pan maen nhw'n fuddigol y flwyddyn ddiwetha yn Stadiwm Principality. Ond nid y fe yn fuddigol heno. No, play on. Ac os un ffordd mae'r ornes yma mynd i fynd. Lewis Young ar y cae yn gwisgo 20 hefyd i Glynebwy. Tom Phillips yn cymoni pethach meddiant. Ond nawr mae wedi mynd mlaen o'r dwylo. O law George MacDonald. Dyw e ddim wedi mynd ffordd y porthmyn heno. Siomedig fydd i cefnogwyr nhw, ond dathlu fydd cefnogwyr Glynebwy. Time off. Bydd y bus yn un hapus iawn yn mynd nôl i Glynebwy heno. 20 pwynt afantes ar y brig yn Super Rygbi Cymru. Ei cefnogwyr nhw fel sy'n nhw'n bob man. 45 seconds. Griff Watkins yn cael bach o driniaeth yn y cefndir. Yeah, sorry, because I got this to this hard. Yeah, 45 seconds. Unwaith maen nhw wedi colli eleni, a hwnna'n erbyn Casnewydd mewn gêm nath ddechrau. Tymor Casnewydd ar ôl colli 5 ar y bowns. Ond y Francis sy'n gwenu heno. Jason Strange lan yn yr eisteddle. Ond hapus iawn fydd i dîm i gyd. Pawb yn gwenu. Beth am Eiros Evans? A'i dîm a ffordd i fe. Gareth Potter yn eistedd. Byd nhw ddim yn hapus iawn. Cael dim byd mas o'r ornest yma. Ond y Berian Watkins yw. Na, dwi'n meddwl y fe'n siarad gyda nhw. Drawn yna fe. Ie, mae fe di ffindo i ffordd drawn yna, ydi. Ond Griff Watkins sy'n gadael. Di cael cnoc. Di cael gêm galed yn y canol. Griff Watkins. Bind. Set. Yep. Scrum Glynebwy. Maen nhw wedi trial gwasgu Gabe Hawley ers i ddod ar y cae. MacDonald yn mynd ar gic rydd. Sheldon yn cario. A cam sefyll. Ddim nôl y deg. Cic rydd arall. MacDonald yn mynd â hi. Johan Hughes yn trial ffindo'i ffordd trwy'r amddiffynwyr. No, release, Ebbw. Good. Os na rhywbeth i gefnogwyr. Llanymddyfri grio amdano. Nag oes yw'r ateb. Ac os mae cais olaf y gêm yn mynd i fynd i Cam Davis. Cais cyntaf y tymor iddo fe. 5 cais i Glynebwy. A nhw sydd wedi dominyddu yr ornest yma. Os oes ni'n mynd i fod yn onest, un tîm sydd wedi bod yn ddi. Popeth mae Llanymddyfri wedi trial, ddim wedi bod yn effeithiol, a Glynebwy wedi gwasgu nhw.
ac yn llawn haeddiannol o'r fuddugoliaeth yma. Dyna sgoriwr y cais, Cam Davies, yr eilydd ar y cae. Unwaith eto Llanymddyfri yn trial chwarae, o bosib yn chwarae gormod o rygbi. Jack Maynard oedd ar bas, ond i ddwylo Cam Davies a Ebbw Vale. A'r gair ola yn mynd i seren y gêm, Evan Lloyd. 10. Yn berffaith o'r tŷ. A dal i fod yn berffaith. A'r noson berffaith yn Llanymddyfri i Glynebwy. Pwyntiau llawn unwaith eto iddyn nhw. 5 cais. A reoli yn llwyr yn erbyn y tîm sy'n ail yn y gyngrair. Yn agor 20 pwynt o fwlch i Llanymddyfri. Nhw sydd ar y brig, nhw sydd yn dathlu 2026 mewn stael. Y cais olaf i Cam Davies. Ryan Jenkins a 1. 1 i Sean Parry, 2 i Dom Franchi yn y canol. A Evan Lloyd yn berffaith o'r tŷ ac yn seren y gêm, rygbi pawb. A'r sgôr terfynol fan hyn, Llanymddyfri 14, Glynebwy 41. Wel, cadarnhad, Llanymddyfri yn colli am trydydd tro yn olynol. Dyma canlyniadau eraill y diwrnod. Gwneud y dwbl dros y porthmyn, dros gyfnod yr oel, Cwins Caerfyrddin yn colli o 33 i 7 yn erbyn Casnewydd, sydd falle yn pwysleisio pa mor gystadleuol mae'r gyngrair ar y funud. Abertawe wnaethon nhw'r dwbl dros Aberafan ac yn parhau ar rediad gwych na gan giro Rygbi Gogledd Cymru adre o 40 i 35, a mi gafodd un gêm ei ohirio hefyd rhwng Caerdydd ac Aberafan oherwydd y tywydd. Dyma'r tabl, fel o'n i'n gwybod, doedd gemau heddiw ddim yn gallu cael effaith ar y ddau ucha, ond Glynebwy, maen nhw nawr ar y blaen o 20 pwynt a gyda gêm yn llai. Pwy fydd yn gallu eu hatal nhw eleni tybed. Ond ni'n mynd i gael ymateb nawr yn syth. Pwy sydd ati, Rodri Gomer? Sgorio'r 2 gais yn y gêm yma, Dom Franchi sy'n cadw cwmni fi. Gai air hefyd gyda Jason Strange mewn eiliad. Dom, I'll come to you first of all. We were chatting a little bit earlier. The last time you played here, you got knocked out in the first minute. Sweet revenge today, a convincing victory for your boys. Yeah, definitely. And, you know, we knew what sort of side Llandovery are. You know, they're second in the league for no mean feat, you know. And we knew it was going to be an 80-minute game today. You know, and we just had to make sure we was at our best to be able to put them to bed. Oh, you were certainly at your best, but what do you think that victory was built on? You know, we talk a lot in the change room just about being together, being connected, and like, you know, I'm lucky to say I can play rugby with my best mates every week. You know, that's what type of culture we like. We're all best mates, we all bother outside of rugby and everything, and, you know, when you want to work for each other and you're best mates for each other, you go the extra mile and dig in. It must be quite nice playing in a back line with such an armchair ride in front of you. The pack was so impressive again today. Yeah, you know, fair play to them. We always have a laugh and a joke in training. You know, we always say it could be worse when we see them doing live mauls and live scrums. So, but, you know, credit to them. It's the work they're putting in week out, and you know, staying humble about it. You know, we know it's a long season, but we just want to keep working every week and getting better. Good man, the Ebbw faithful over there. I'll go and let you celebrate with the boys. Well done, mate. Well done. Jason, we spoke before the game with Evan Lloyd, and he spoke about how the game is evolving, and it's allowing guys like Dom Franchi to really thrive. Yes, the result was fantastic, but you know, that win tonight's probably been 3 years in the making. You know, it's been a big rebuild, and you know, the players have been fantastic. They're a great group to work alongside, and yeah, really pleased where we are as a club, but we understand there's a lot of work to do yet this season. Very clinical when you had your opportunities, but it's fair to say as well you soaked up a lot of pressure from Llandovery in that second half in particular. Defence has got to be credited. Yeah, and you know, we've scored a lot of tries this season, but we'll also top for tries conceded, which, you know, we
value more than anything, and I thought there were periods in that second half where Llandovery were really good, put us under a lot of pressure, and we showed a real good culture on our line. So happy New Year to you and a safe journey home. Thanks very much. Diolch yn fawr, lovely to see you, mate. Ie, yn syth o'r hyfforddwr I ser yn y gêm Evan Lloyd yn ymuno â ni. Evan, a massive congratulations. Your win here last season was your first win since 2016. You've only gone and done it again. How do you rate that one? Oh, it was brilliant. Llandovery's a super tough place to come and play. They're a good club, play a nice brand of rugby. And yeah, we knew it was going to be a tough occasion today, but I thought we dug in really well. And yeah, we got the rewards at the end. Yeah, you managed now to take 12 points off them this season. Each of your wins as well has been by at least a 12-point margin. Yeah. How much confidence is in this squad at the moment? There's a lot of confidence, but we're very grounded. Come from humble place in terms of Ebbw Vale, based on hard-working people, supporters, and Jason reminds us of that quite weekly. So for us, it'll never be a point of coming to places thinking that we're better. We've got to just come and earn our stripes and earn that win. Well, Sinead Harris selected you as the player of the game today. Here's some of your best bits, Evan. You played a bit of 15 this season, partly because you were injured. Do you feel you're back where you belong now? No, really enjoying it, to be fair. I have a really good relationship with Dorian, who's coming and played 10 as well. And for the team, I'm an outside half and a full back, but I think the nice thing is when you play 10, you know what you want from other people around you in those positions. So I just tried to supplement the team as best as I could. Yeah, just watching you and Ebbw Vale the last couple of seasons, we've always traditionally known Ebbw Vale as a big forward pack, forward-oriented, powerful line out and scrum. But just having seen you add that element of that attacking play to your game, how do you feel that's come on this year? I think it's coming on well. I think rugby is never going to change in terms of fundamentals. So if you have a good set piece, you play in the right areas, you defend really well, you give yourself a chance. But for us, I think it's been building over the last 2 years of we've got our foundations right. Now it's just for us to try and evolve a bit better and better, because I think I said pre-game we got to 2 finals last year and fell short. And probably a little bit of that was down to our ability not to pull the trigger, but I think we're finding a bit of confidence on edges. We're moving the ball well, but ultimately, if you don't go forward first, you can't play to an edge. I'm not going to keep you here too long because I think you're starting to shiver despite having played 80 minutes. But just a word on your travelling support, right? I think they're kind of the best travelling fans I've experienced here. Not that I should be surprised. Do you very much feel that out on the pitch? Oh, they're amazing. I think if you look behind the scenes of any club, there's always volunteers and people who are fundamental to the group. But I think if you see the way they come to training beforehand on the Tuesday and Thursday to come and set up, it doesn't go unnoticed by the players. And something really proud of to go and play in front of them. Yeah, not the easiest conditions to travel in today either. But I'm going to let you go. Go and join them. Go and join your teammates. Diolch yn fawr. Llongyfarchiadau. A nôl â ni nawr I Rodri Gomer. Ie, 2 wr o Llanymddyfri'n cadw cwmni I fi nawr, y capten Liris a hefyd Euros Evans. Lee, dechreuai gyda ti, yn amlwg yn siomedig gyda'r canlyniad yna. Beth o'r rheswm ti'n teimlo o'ch chi ffeili torri amddiffyn Glynebwy lawr heddi? Ond ni ddim cywir, ond nhw yn grif yn cyfforol a ond ni jyst ddim na hyn o. So, chi di cael hyn dros y Nadolig, 2 golled siomedig wrth gwrs yn erbyn Cwins Cyfyrddin. Les I angen I chi wella dan, mwyn cael y momentum nôl mewn i'ch dymor chi? Mae rhaid ni jyst cadw gweithio galed a gobeithio dod yn nôl. O ran y perfformiad heno, beth oedd y pethellwch chi cymryd allan o'r perfformiad chi wy'n teimlo allai fod yn bositif? Mae rhaid chi jyst bod fwy yn cywir, erbyn top teams fel Glynebwy, mae'n galed os ddim yn gwneud y chances I. Le, fi'n deall bod ti'n siomedig iawn, na I adl ti fe mewn I gynhesu, gair falle gyda Euros. Oeddi mae wedi bod yn gyfnod eitha rhwystredig I chi nawr dros Nadolig Euros, ond cyfle nawr I ddod at eich gilydd, cyfnod bach o orffwys nawr cyn ailafel yn y gystadleuaeth y cwpan. Ie, yn gwmwys, so mae Nadolig bod yn wael yn ni, siomedig, perfformiadau siomedig iawn. So, cyfle nawr I disgwyl nôl, disgwyl mlaen I gêm y cwpan sy'n ymlaen ni. Oedd ddim ateb yna gyda Lee falle I pam yn union o'ch chi methu torri lawr amddiffyn Glynebwy, ond mae rhaid chi canmol yr ymwelwyr hyn, o'n nhw'n gryf dros ben? Na, gwbl, oedd nhw buddigoliaeth I cwbl eddiannol, ond nhw
nhw'n reoli rhan fwy o'r gêm na. Gaethon ni cyfleoedd yn yr anner, dyn ti'n cywir i cymeryd nhw. So, lot o waith dyn ni'n neud yn amlwg ar un o bryd son ni digon dda, ond ni'n gwybod erbyn diwedd y tymor, rhan ni gwella a bod yn mwy cysadleuol. Dal yn yr ail safle yn y gyngrair, cyfle i falle ail adeiladu nawr dros y misiodd nesaf. Diolch am damser. Diolch Iris. Felly Llanymddyfri wedi cael ei gadw i 12 pwynt wythnos diwetha. Dim ond i sgorio 14 pwynt ar eu tom yn ei hunain heddi. Ni ddim yn gyfarwydd, really, Josh, a gweld hynny gan Llanymddyfri. Beth sydd wedi digwydd? Ydy tîm wedi gweithio yn y mas? Fi'n credu ni. Dros y 2 blynedd diwetha, mae gêm o mosod nhw wedi bod yn gwych. O dwfnder pan nhw'n cael cic, ti'n cario nôl mlaen, ond mae'r tîm wedi dechrau tynnu hwnna mas o gêm Llanymddyfri, dim rhoi y chances na. Maen nhw'n cico i gwagle ar y cae, maen nhw'n rhoi cicio cystadlu lan yn y awyr, a fel hyn oedd David Thomas yn gwych o dan y bil na a cael ei nôl i Glynebwy. Anodd hefyd gwybod, falle, just faint sy'n angen canmol Glynebwy am y gwaith amddiffynol wnaethon nhw, enwedig o gwmpas ysgar mesu heno. Fi'n credu oedd Glynebwy hyn o'n arbennig ar ddwy ochr y bel. Pob tro nhw'n ymosod, oedd rhywbeth yn cael ei greu, fel ni'n sôn, Evan Lloyd fan hyn, oedd e'n creu rhywbeth, oedd dati 2 canolwr yn y rhedeg yn nerthol ac yn gryf, y 3 ôl yn wario gilydd ar pac. Pob tro ti'n mynd lawr am Scrum, petai fe'n Scrum i Llanymddyfri neu Glynebwy, o'n nhw o hyd yn ennill y bel na nôl. Gweitha, falle, siomedig oedd perfformiad Llanymddyfri, allan ni ddim cymryd dim byd i ffwrdd o Glynebwy. Nath nhw'n chwarae'r ymodau, nath nhw'n chwarae gêm tiriogaeth da iawn fyd. Felly, o'n nhw'n hollol eiddiannol o'r fuddugoliaeth heno. Felly, yn amddiffynol yn gryf iawn, ond yn ymosodol hefyd. Dyma 2 gais Dom Franchi. Oedd e yn y drafodaeth, Sioned, ar gyfer ser yn y gêm? Oedd yn bendant. Fan hyn, oedd hwn yn cais cyntaf, iddo fe, cais arbennig, just y llinell cynorthwyon ar ysgwydd a fan hyn, y 2 canolor yn cydweithio ei gilydd yn torri tacled eto just ar y llinell cefnogaeth na ar y tu fewn trwy'r amser. A fi'n credu, unwaith nath ei frawd bant fyd, nath ei camu fyny arwyn y tîm fel capten, felly oedd y 2 canolor i chwarae'n arbennig o ddau. Ond sawl seren mewn gwirionedd ar draws y cae fel blaenwr, Josh, pwy roedd ei law lan? Oedd rhif wyth y Glynebwy, wedi twmpeth o gwaith, cario ar y trod flan trwy'r amser, a just rhoi nhw rhoi chances i nhw, Ryan Jenkins yn just pob amser yn cario bel dros y llun y fantais, a ti'n gwybod, just nid fel unigolion, ond oedd pac wedi gweithio mor galed i Glynebwy heno. Ni falle yn canolbwyntio ar y scores, moments na'n amddiffynol, ond maen nhw'n weithgar iawn o gwmpas y cae. Be nes i sylwi o ran, moments falle mae pobl eraill ddim yn gweld, sy'n neud nhw'n dîm sy'n o bosib yn heiddi cael ei alw'n bencampwyr. Just y gwaith off y bil, pan nhw'n cico bil, oedd pawb yn chaso y gwaith yn y sgarm y symudol yn just dal pobl mewn o'r tîm Llanymddyfri ar y llawr yn just dal y bil am second arall i just araf i fe a rhoi chawns i amddiffyn Glynebwy cael chawns i dod off y lein wedyn. So just pob clod nhw, maen nhw'n gwneud yn dda. A'r cais ar y diwedd i Cam Davies yn selio'r buddigoliaeth Sioned. Mae'r gyfarsialedd nawr, mae'r tîm wedi bod yn sgorio 39 pwynt tymor hwn. Nes i sôn o fe, o'n nhw'n ddal ddwy ochr y bel, a fan hyn, mae fe just ddim really lot o pwys ar modol ar Llanymddyfri fyna, ond eto fel oedd Lee Rees yn sôn yn fe, fel just cywirdeb Llanymddyfri, cywirdeb yn disgyblaeth nhw, rolau nhw fyna, cywirdeb y bas, a'r Glynebwy just yn llawer mwy effro i bopeth hyn, mae fel o Josh yn sôn, nath nhw just chwarae perfformio fel un tîm cyflawn, oedd pob unigolyn ar y cana hyn o'n gwybod ei swydd a wedi wneud yn hynod o effeithiol. Euros Evans wedi bod yn weddol llafar wythnos ma'n gweud, mae'r chi'n ar draws y gyngrair, ni ddim yn gweld yr un lefel, yr un nifer o chwaraewyr ifanc yn cael cyfleoedd, fel cyn hyfforddwr Quins. Be wneud i'r sylwadau yna? Ti'n gweld tîm Llanymddyfri, mae 8 boi ifanc o ysgales yn dod trwyddo, maen nhw'n rhoi chawns iddyn nhw, mae Quins wedi gwneud a lot, mae Caerdydd yn gwneud a lot, mae cwpl o tîm eraill yn y lig, mae son nhw'n rhoi y chawns i'r boes ifanc. Gallwn ni gweld mwy o boes ifanc yn chwarae? Gallwn ni. A pob clod i eiros mynd hyn, mae'n rhoi chawns i'r boes na. Dyna falle pam maen nhw ddim yn cael ennill y gemau, ond bydd y boes yn tynnu lot o gemau ma yn dysgu lot o ddilwrth nhw. Felly cyngred cysadleuol, ond lle i wella eto. Reit, dyna ni, digon o chwaraeon i ddod dros y penwythnos. Ydw i'n penwythnos ydy? Mae dal yn penwythnos, angwaith i fi. Fori, di Sul, Caerdydd yn erbyn Wrexham am y rygbi Ewrop yn dychwelyd wythnos nesaf. Benetton yn erbyn Dreigiau a Scarlett yn erbyn Pow. Gobeithio bod chi dal yn gallu clywed ni achos mae'r mics wedi rhewi, mae'r desks wedi rhewi, falle'r gêm oer a
Ni wedi profi ar Super Rygbi Cymru. Ni'n cymryd saib naw tan fus fawr. Sylw'n trau'r cwpan, ond gobeithio gewn i'ch cwmni chi ym Mhen Davies. Nos da.